Meulasah nyoe lôn tuan kalon lagak that, gleh that-that kali lôn tuan kalon trok bak teumpat tong iek bereh. Tapi dumna meulasah nyang na di Aceh beulagée nyoe. Cukôp le watée tapiôh bak meuseujid teungku, watée taniak tong iek keunan, oh man, nyan baygon kon keudeh, nyang peue keu karbol kon keudeh taplè, lam idong taplè barô gadôh bée. Cukôp le beureumasalah. Teumpat tong iek hana bereh. Na nyang lheueh tatong iek bram bak taeu na kran, abéh tatong tabuka ka hana teuhak, hana ie. Meutadong di nan tapreh gob. Teuneujak ka keupeh tababa sente nyan keudroe teuh. Nyoe cukôp le beureumasalah. Bak WC teuh tapiôh le, le, le that-that nyang lagée nyan. Ni that nyang gét ngku. Maka pakon ureuëng item piôh bak galon, watée piôh bak galon, WC gét kadang ie na dumpeue, musala gét. Tapiôh bak meulasah, tatanyong pat WC, geutunyok lé Teungku Imum, lam bak u jih. Ukoran tasilak i luweue trok u teuôt keunoe, mantong keunong boh ceumeuceuet, nyan duek panyang ka bak ceumeuceuet. Watée trok keunan bak WC nyan, suab ban tatamong tatulak ka hana ie dalam. Ladôm na ie ka peunoh ngon geusong di dalam. Ladôm na ie ka hana gayong, ban tacok gayong, bruam ka beureutôh u punggong. Ladôm na syak watée ék sakét that-that hana tu'oh pike lé, pluek ban tatulak nyan, ban taeu ék lam WC pih cukôp jai ka. Ka peunoh kloset. Untông ék nyan jih peugah haba. Adak meujih peugah ikheun lé ék nyan, bék tamah lé bang, kamoe han lewat nyoe. Ladôm na nyang tatamong ban tatulak, ban tatamong pintoe ka meusadeue laén, kosen pintoe inoe, pintoe keudeh. Payah tabeuet pintoe, bam tapeuduek, na aneuk batée ubé boh u nyang keu naleueng. Nyang gura plak taduek bak aneuk gunci nyan, bak boh gunci nyan, gunci nyan hana lé, ka ruhueng ubé raya. Meunyoe taduek, ureuëng i luwa deuh dalam, ureuëng i dalam deuh luwa. Teupaksa tasut siluweue kolor, tasak keunan. Na nyang ladôm lheueh tatamong u dalam sakét ék, lheueh tagunci pintoe, labang 5 inci sineuk, crup culok keunan meunyoe na, ladôm lheueh tatôp pintoe, sop lheueh tasut siluweue, ban taeu labang meusineuk tan ngon that. Payah tamat meunoe sira tatôp ék, lagée ureuëng jak lam banjir. Nya kan? Kok le masalah? Na nyang watée taék ateueh meulasah, ék cicak peunoh han jeuet meutacengklat pih ék cicak dum saboh nyan. Teuta-eu cukôp kuto hana tuho meujak, payah tacengklat-cengklat tajak. Bermasalah. Ya kan? Le that keujadian. Ladôm tika seumayang meutika tan. Hana tika ngon seumayang. Teuta-eu tika itam tika, masya Allah, bèk. Tujoh segala warna bèk. Seulama jeuet ihantom pernah gerak. Kok boleh bermasalah? Sebab pakon lôn teupeue, lôn tuan penjelajah. Sabe-sabe lôn jak dari inoe trok u Aceh Selatan, teuh lôn piôh meuseujid-meuseujid taloe jalan. Niet that-that nyang gét. Maka watée lôn eu tanyoe meulasah nyoe, masya Allah, gleh that. Nyan droeneuh mi, ci deungoe lé, nyang neujak bunoe, na neubloe kacang, na neubloe ié, nyan pluek aqua nyan, kacang nyan, keureutah kacang nyan, bèk neutiek inan, aneuk kacang nyan bèk meunan. Beumeuhi tanyoe ureuëng Islam. Watée demo baroesa tapeuleumah bak gob. Islam itu bersih, broh tapeusapat. Nyan nyang ka neutiek broh nyan peusapat, cok pasoe lam plastik, puwoe. Maksud lôn neupuwoe, kok jih neupeuteubiet dari pageue meulasah, ho nyang neutiek-neutiek nyoe. Ci-ci-ci lagée nyan sigoe. Tanyoe kan nyan. Untông ladôm na gampông Teungku nyoe, nyoe hana lôn tu'oh lom, sabab lôn pih barô peurtama lôn jak gampông nyoe. Tapi na gampông meunoe, meunan lheueh dakwah aneuk muda nyan meusidroe hana iwoe, ipeusapat broh nyan jigleh. Tapi na gampông watée lheueh dakwah, ibeudôh iwoe mandum, tinggai Teungku Bileue. Broh urusan Teungku Bileue, i Teungku Bileue meugeuteumeuna teuk ma keu singoh bak awai lom ka peuduek dakwah, maté kèe-kèe nyan. Ya, ya. Meunyoe binoe lampôh meulasah peunoh broh, maté Bileue teumampoh. Hadis nyang geuyue jak u blang na, "Pergilah kamu ke sawah, jangan lupa ta-ateueng. Meunyoe na kiong, bèk tuwoe piléh kiong, ba racôn Roundup. Untuk racôn naleueng samponi ngon racôn kiong." Na hadis, na ayat, na. Meunyoe meunan meunoe jih. Bèk lé nan deungoe mi. Amphon sente ka keunoe. Droeneuh nyang na neuba aneuk miet, ci peuseungab aneuk miet lé, meuhan na paih tapeuhaba. Neu-eu nyang na, nyang ipiep dot, neujok dot. Nyang ipiep dik neubi dik. Nyang watée neubi dot ngon neubi dik han item seungab, neucok neugiduek. Ha? Pane maté, manok saboh-saboh umpung igiduek aneuk nyang hana maté. Neu-eu enteuk asai karab maté neupinah lé. Ha. Bukan, ureueng inong pat. Tamong nyoe, tamong mi u dalam. Ah, u dalam pat bak teungoh hai kosong. Ah, tamong duek ju. Na ureueng inong lam bak jalan. Droeneuh mi jeuet inan. Ah, meunyoe han jeuet inan, keudeh ucok badan nyan duek. Taroh teumpat ubé raya ureueng i luwa geuduek. Ah. Buka cit duek ju hana peue. Buka lé keuneuk. Nyoe talawan akai ngon akai. Ya kan? Boh jinoe kan? Menurut pendapat ulama sufi, ureueng-ureueng saleh kan, buet nyang tapeubuet lam donya nyoe asai bermanfaat u akhirat, silakan peubuet. Terkecuali buet nyan nyang hana manfaat u akhirat. Nyan barô desya tapeubuet. Aci neu-eu buet nyang bermanfaat u akhirat. Meusi ceurita that nyoe jak u blang. Jak u blang na manfaat u akhirat? Manfaat. Tajak u blang tapula padé. Keupeue padé nyan? Padé nyan ngat na breueh. Keupeue breueh nyan? Breueh nyan ngat tatagun bu. Keupeue bu nyan? Nyang meunyoe tateumanyong. Keupeue bu nyan? Ngat tapajoh. Keupeue tapajoh bu? Ngat teuga tuboh, ngat ék taibadat. Meunyoe meunan jak u blang hana salah. Walau hana ayat, hana hadis. Aci neumita ayat ngon hadis nyang geupeurintah geuyue ék u. Na? Hana. Tapi apa efek, apa hikmah dari ék u nyan? Sidroe ureueng geujak ék u meunyoe geupot u tuha geupeureulée u nyan keu santan. Santan nyan ngon tagun gulée, ngon tagun kuah. Kuah nyan ngon pajoh bu. Bu nyan ngat teuga tuboh lagée haba bunoe ngat ék taibadat. Meunyoe meunan, ék u nyan meunyangkot cit ngon masalah keu ibadat bunoe. Hana masalah, silakan ék u. Atau sidroe ureueng geuék u muda, geujak pot u muda, keupeue u muda nyan, ngat mangat geujieb, ngat sehat tuboh dan sebagainya. Meunyoe meunan hana salah ék u. Ka hantom tadeungoe ureueng geuék u tatanyong bak ureueng ho nyan, "Kuék u, peubuet ncong bak u, kujak mita sinyal HP." Neuka hana? Ah, meunyoe meunan ureueng peugét jalan. Nyang ureueng geupeugét jalan. Jalan nyan na manfaat u akhirat. Watée gét jalan ureueng mudah geusilaturahmi. Watée gét jalan mudah geujak bak ibadat. Watée gét jalan mudah tajak saweue syedara teuh sakét. Meunyoe meunan peugét jalan nyan hana salah ngon agama, manfaat keu agama. Mudah bak ijak gob, na pahala ureueng peugét jalan. Jak u laôt, na eungkôt, na eungkôt, ngon pajoh bu lagée haba bunoe teuh teupeue saban cit ceurita. Geutanyong teuh lé ureueng, geukheun lé ureueng, "Meunyoe lagée nyan cara Teungku, hana buet lam donya nyang hana manfaat." Na, na, ci neu-eu buet nyang hana manfaat u akhirat. Ureueng meu'en bola na manfaat u akhirat? Meu'en bola na manfaat u akhirat? Hana. Ikheun lé aneuk miet muda olahraga Teungku. Keupeue olahraga nyan? Ngat sehat. Ureueng sehat hana musti ngon olahraga. Dum ureueng olahraga payah tamong rumoh sakét. Tapi malam nyoe tapeusapat ureueng malam nyoe, tatanyong padum droe ureueng nyang olahraga. Padum droe takheun na ureueng olahraga meulimong, dum ureueng hana olahraga, tapi sehat. Dan keusehatan ngon awak kon ngon awak olahraga. Meunyoe ngon olahraga, meusti meu'en bola ngat sehat ureueng. Cukôp mudah. Watée geujak sidroe ureueng bak dokto sakét, itanyong dokto, "Peue sakét?" "Sakét hana ék lôn beudôh." "Oh, neumeu'en bola mantong, ngat sehat." Ya kan? Ya kan? Satu. Neupeubeuet eko, yo, bang. Satu. Bacut tu. Aku pun ya keudeh droeneuh nampung. Ka? Meusi ipeugah ngak sehat, hana musti meu'en bola. Ureuëng sehat, olahraga, seumayang nyang ngon seumayang sehat ureuëng. Alasan ureuëng meu'en bola ngak iteubiet reuôh, seumayang beujeumot iteubiet reuôh. Geupeugah lé ureuëng hai tem teubiet reuôh taseumayang nangku. Lhée rakaat taseumayang, pane teubiet reuôh, ci seumayang meu-200 rakaat. Tameu'en bola na ban taplueng teubiet reuôh laju. Hana, 2 jeuem tameu'en bola baru ipo reuôh. Aci seumayang 2 jeuem. Mah ni teubiet reuôh ka nangku, yue kipah angén taduek, aci meu'en bola lam kipah angén, pane teubiet reuôh. Peulon kipah angén, seumayang ju meu-200 rakaat. Nyoe kan meureuôh teubiet geunteul-geunteul ipo. Untuk sehat hana musti meu'en bola. Itanyoe rumoh droeneuh ureuëng inong beudôh beungoh cok peunyampôh seumampôh lam lampôh rumoh. Meusi ubé lampôh meulasah nyoe, taseumampôh watée poh-poh 9 ka tarek uroe. Neusampôh neupeugleh rumoh, ipo cit reuôh. Ikamoe-kamoe agam nyang na peurumoh teumbon bacut tée beungoh cok peurumoh beuet-beuet, iteubiet reuôh. Meunyoe rôh dua boh peurumoh bandua itabeuet cit geunteue-geunteue ipo. Hana manfaat. Oh, meu'en bola nyan hana manfaat, malah maksiat. Uroe nyoe ipeugét lapangan futsal, nyang kaya-kaya geupeugét lapangan futsal, lam blang peugét, geubloe tanoh peugét. Nyan cukôp raya dosa. Awak ipeugét phon raya dosa. Imeutarôh nyan. Oh, hana imeutarôh deungoe futsal poh 4 malam mantong ureuëng meu'en. Ék na hai meutarôh, ikai bucong kai meutarôh. Hana soe ilham nyang poh-poh 4 malam nyang meu'en bola. Bola sampai poh 4 ék ipiôh, seumayang traweh poh 12 tapiôh, teumeunak ureuëng saboh gampông. Imeum-imeum mitiek lam lueng. Nyan, eh? Tapi meunyoe meu'en bola sampai beungoh jeuet. Alèh nyan meu'en bola sôk siluweue puntông, buka aurat, dosa rayeuk, meutarôh. Meunyoe bak meu'en bola, reubah, tuam, patah aki, puléh aki nyan, ukeue meu'en lom. Pi meunyoe seumayang, tuam, patah aki, nyan sang geuteumeunak, maté ma geuh han seumayang lé. Dan hana ureuëng awak seumayang patah aki. Tapi dum ureuëng beu-o seumayang. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyan buet-buet lagée nyan hana manfaat keu akhirat. Dosa watée tapeubuet. Meunyoe meunan silakan nyang laén peubuet laju. Meunyoe meunan hadis Nabi hana musti beuna keudeh. Meusti hana teungku. Asai hana geutham silakan peubuet. Maulid Nabi ci neu. Nyoe lôn cerita keu Maulud Nabi, pakon tapeugah khauri Maulud. Bak saboh watée Nabi geuhijrah dari Meukah u Madinah. Jadi dari Meukah u Madinah nyan sekitar 400 kilo. 400 kilo. Meunyoe tajak lôn tuan rasa, meunyoe tabandeng-bandeng dari Tualang Cut, meunyoe tabeudôh, Banda Aceh. Nyan dub jiôh Meukah Madinah. Watée trok Nabi u Madinah, geukalon ureuëng Yahudi, watée nyan na Yahudi di Madinah, peureute Bani Israel. Nan tu'oh Bani Israel? Awak Israel. Awak Israel nyang prang-prang Palestina keunan. Nan tupat, eh? Palestina lewat Caiju keudeh lom. Awak Israel nyan Bani Israel geukheun lam Quran. Rupanya Yahudi awaknyan ipuasa. Mandum ipuasa. Watée trok Nabi u Madinah. Watée puasa Nabi geutanyong bak awak Yahudi nyan, "Keupeue ka puasa awak kah uroe nyoe?" Ijaweueb lé Yahudi nyan, "Uroe nyoe uroe Asyura." Na muphom Asyura mi? Nyang keujeuet beujeuet bahasa Arab. Bahasa Arab, wahidun, satu. Ka nyoe? Nyoe wahid satu. Keunoe neu. Nyoe. Wahidun, satu. Isnani, dua, salasatun, tiga, arbaatun, empat, khamsatun, lima, asyaratun, asyaratun, 10. Peubuet tujoh. Sab'atun, tujoh. Samaniyatun, delapan. Tis'atun, sembilan. Asyaratun, 10. Nyan bahasa alang damon jameun bak tabeue kan. Nyang gura nyang keueung gara-gara hana tameurunoe bahasa Arab. Itanyoe nyan bahasa Arab bak kitab damon, Wahidun ju, ji dari Wahidun nyan. Nyang aneh meunoe Teungku, huruf paling terkecil keu na jih dimiyueb satu pata. Nol kan? Keu nol, bahasa Arab hantom tameurunoe nol nyoe. Puata nol. Kebetulan watée lôn tuan jak u haji 2014 ngku. Mi aneuk miet lôn tuan ka geuék keudeh u ateueh, rupanya aneuk gunci ba alengon geuh bak hotel di Meukah. Nyan, aneuk gunci ba alengon. Jadi bak aneuk gunci nomor kama nyan ituléh meunoe 075. Lumbôi kama, keunan bak hotel meunan, bék salah tatamong kama gob. 075. Geukheun lé mi aneuk miet lôn, neujak cok siat aneuk gunci bak awak Arab nyan, bak resepsionis bahasa bak awak nyan, bak awak hotel nyan, bak awak jaga-jaga gunci. Lôn tanyong, kareuna hideh ka ureueng inong ngon ureueng inong geuéh, ureueng agam ngon ureueng agam kan, bilék nyan sapat-sapat na. Jadi, lôn tanyong padum lumbôi, 075. Lôn ék lift, lôn treun u yup. Lôn jak meureumpok teuk awak resepsionis. Lôn neuk lakée teuk Teungku, 075. Meunyoe tujoh kan sab'ah. Meunyoe limong khamsah, sab'ah khamsah, tujoh ngon limong ka jeuet takheun. Bak kosong, hana teu'oh kheun, meumumang teuk. Hana lôn teu'oh kheun 075. Lôn peugah bak awak Arab nyan, "Hai, hai, lôn peuleumah, lôn peugah teuk bulat jaroe meunoe, sab'ah khamsah." Peugah bulat. Watée lôn peugah bulat meunoe, icok nomor gunci 575 ijok. Watée lôn eu lumbôi, 575, lôn peugah bak awak Arab, "La, la, la, kon, kon, kon." Dudoe lôn peugah, "Ya, hai, keunoe ka eu, ha, bulat." Ha, lôn peugah bulat, lôn peugah sab'ah khamsah. Ata that ijok. Dudoe lôn pike, oh, ka beutôi bulat limong basa Arab. Aci neueu bak Quran, limong kan bulat kan? Ah, meunyoe nol basa Arab kiban? Kan titik kan? Meusi 100 atau 10, sab angka 1, titik, ka meunan? Teuma nol titik, kiban taneuk peugah bak Arab meukan taculok lam mata. Hana teu'oh kheun, aléh kiban bak lôn dong-dong, lôn eu polpen inan bak jih, lôn cok polpen, lôn peugah teuk. Ikheun bak lôn ngon basa Inggréh ikheun, "Zero, zero," ipeugah. Basa Inggréh. Ilôn pih hana kuteu'oh, "Yes," kuteu'oh. Icok ijok teuk bak lôn eu nyan ka beutôi. Ya, ya, naam, naam lôn peugah. Icok imat bak jaroe lôn, ihui peuék lôn lam lift. Watée trok lam lift, itanyong bak lôn, "Man ismuk?" itanyong. Soe nan ni, Mak? Lôn peugah, "Abdul Wahid bin Abdul Wahab." Pak geuchik bunoe, Wahab rab bin Wahid geukheun. Mubalek, hana masalah nyan. Ka lheueh peugah pak geuchik, tanyoe manusia. Manusia cit salah. Ha, nyang keunan laba tanyoe bak jeuet salah. Kan deungoe lé, hana masalah nyan. Ha. Rupanya kan, tanyong lé awak Arab nyan bak lôn, "Man ismuk?" "Abdul Wahid bin Abdul Wahab," lôn peugah. Itanyong, "Min aina?" "Aceh, Aceh," lôn peugah. "Aceh tsunami." "Oh, antum mafhum bi tsunami?" "Mafhum, mafhum, ya." Ipéh-péh bak bahu. "Abdul Wahid bin Abdul Wahab." Lôn tanyong bak jih, "Man ismuk?" Soe nan? "Abdul Qadir," ipeugah. Ah, Abdul Qadir. Lôn péh bak bahu, "Oh, Bang Qadir tu." Hai jih pane teupeue nyan. Ha, kan? Jadi, watée lôn peugah lôn Abdul Wahid bin Abdul Wahab, ipéh bak bahu lôn lom, "Taib, taib, taib." Kupeugah lôn, "Kon Taib, Wahid, hai." Rupanya Taib nyan bagus bahasa dia. Bagus, bagus, bagus. Ikheun bak lôn, watée lam lift, "Ismuka ka ismun Nabi." Nya ikheun, nan droeneuh lagée nan Nabi peugah, nan lôn lagée nan Nabi peugah. Ah, aci neueu keu nyoe kan. Bak Dalail Khairat. Na ureuëng jeuet Dalail lam kawan nyoe? Ah, ci tanyong bak ureuëng Dalail. Kan na Asmaun Nabi kan? Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kana inan, nan Nabi Miftahul Jannah, kan? Alheuh nyan Ahmad, Hasyir, nan Nabi macam. Di antaranya Wahidun, ya. Wahidun sallallahu alaihi wasallam. Jadi, engkau lam dalail nyan. Jadi, Wahid nyan nan Nabi. Maka ipeugah bak lôn, "Ismuka ka ismun Nabi," nan droeneuh lagée nan Nabi. Itanyong bak lôn, "Kam ismun Nabi?" Nyan itanyong. Padum boh nan Nabi bak lôn. Sira lôn dong meulôn atô teuh Ahmad, Muhammad, Hasyir, Miftahul Jannah. Abéh lôn atô nyan teungoh atô-atô nyan sikhan ipéh-péh lom bak bahu Taib, Taib. Pane Taib? Wahid lôn peugah. Jadi watée trok watée, ya, sab, icok ngon kunci buka, watée buka ka teuhah, lôn peugah bak jih, "Jazakumullahu khair, ila liqa, ma'as salamah." Mudah-mudahan Allah geubalah kebaikan gata. Mudah-mudahan tanyoe meureumpok lom. Ipeugah bak lôn, "Afwa, afwa, afwa," ipeugah. "Sama-sama, sama-sama." Lôn tamong laju u lam kama, lôn jingeuk ka jiôh jih baru lôn teubiet. Pakon? Han kujeuet dong lé nyan, kutakot panyang lom tanyong han jeuet ulée. Mai tanyoe ka tamita akai cit bacut. Buka. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyang lôn teungoh peugah bunoe keu asyara, nyang keujeuet peureulée beujeuet basa Arab. Na ureuëng Aceh sisat i Arab. Watée sisat hana geutuho jak. Ka sisat hana geutuho jak meugeudong teuk geuneuk tanyong jalan. Jalan geuneuk woe u bilék nyan u kama bak hotel. Hana geutuoh tanyong. Dudoe geudong meuseumiké teuk jalan kiban cara tatanyong jalan. Rupanya bak simalam na geujak dakwah. Tinggai geuh keu teungku peugah makna Fatihah. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukilah jalan yang lurus. Rupanya tinggai geuh jalan ihdinas siratal mustaqim. Meugeucukéh di awak Arab, geucukéh bak bahu geukheun bak awak Arab, "Ihdinas siratal mustaqim." Geuyue tunyok jalan. Meumumang di awak Arab. "Ihdinas siratal mustaqim," lé geukheun. Iseuôt lé awak Arab, "Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin." Geuseuôt lé nyan, "Amin." Padahai peureulée tanyong jalan ho. Jalan di Arab tarek ikheun. Tarek. Nyang peulisi-peulisi Meukah lôn kalon teungku, nyang meusti taduek bak jalan, meusti taduek aju lam meuseujid nyang watée beukeunong bak rauh ineuk jak ikheun, "Haji, tarek, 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 tarek." Nyang tarek nyan bék duek bak jalan. Ya, tarek, tarek. Na ureuëng Aceh watée kheun, "Haji, tarek, tarek," geuteugom jaroe peulisi meutarek tu, rab itumbok geuh. Buka kon nyan lôn keumeung peugah. Hai. Nabi geutanyong bak ureuëng Yahudi, "Pakon ka puasa?" Ijaweueb lé Yahudi, "Uroe nyoe uroe Asyura." Asyura adalah uroe keu-10 daripada buleuen, uroe keu-10. Atau meunyoe basa tanyoe, 10 uroe buleuen, mangat muphom. 10 uroe buleuen daripada buleuen Muharram. Pajan buleuen Muharram nyan? Oh, lheueh uroe raya haji kan? Dzulqaidah, Dzulhijjah, Muharram, barô Safa, barô Maulud. Nya, ka lheueh ka nyan kan? Tahun baru meunyoe basa tanyoe. Rupanya uroe nyoe uroe 10 Asyura. Teuma pakon 10 Asyura? 10 Muharram nyan cukup le peristiwa. Meunyoe lôn atô malam nyoe habéh tapeugah enteuk. Le that-that peristiwa 10 Muharram tu, insya Allah dalam Muharram tapeugah sigoe dakwah, lôn peugah. Alladzi taballahu fihi ala Adam, geutueng taubat Nabi Adam, akhraja Nuha minas safinah, teubiet Nabi Nuh nyan bak ngon lam nyang keujadian nyan 10 Muharram, akhraja Yunus min batnil hawat, teubiet Nabi Yunus 10 Muharram, kasyafad dari an Ayub, geupeupuléh Nabi Ayub 10 Muharram, akhraja Yusuf minas sijjin, teubiet Nabi Yusuf lam peunjara 10 Muharram. Cukôp le teungku. Ghufira li Daud zambihi, geupeuamphon desya Nabi Daud. Wa naja Ibrahim minan nar, teubiet Nabi Ibrahim lam apui. 10 Muharram. Nabi Ibrahim itiek lam apui lé Namrud. Palak Raja Namrud karena Nabi Ibrahim geujak peuanco patong, icok jitiek lam apui, ubé raya ipudék apui. Ipeugét lagée gandoi, ipasoe dalam, itarek, nyiek teubapo Nabi Ibrahim. Teungoh meulayang-layang Nabi Ibrahim di udara. Allah geukheun bak Nabi, bak apui, "Wa qulna ya nuru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Api, jadilah engkau api yang dingin dan jadilah penyelamat kepada Ibrahim. Rupanya teungoh meulayang-layang Nabi Ibrahim, malaikat blum lam syeuruga geutamong. Geujak cok kurusi lé malaikat, bluk geusak bak punggong Nabi Ibrahim. Teuduek Nabi Ibrahim ateueh kurusi. Hana payah peugét partai gobnyan na kurusi. Keu lagée geutanyoe hék peugét partai nyoe, hék peugét partai jih bak peureulée keu kurusi, óh ujong ka lam rumoh sakét, keudeh. Blom Nabi Ibrahim nyan keu bak 10 Muharram teubiet Nabi Ibrahim lam apui. Rupanya di antara peristiwa 10 Muharram nyoe nyang berkaitan lagée lôn keuneuk peugah tanyoe, falaqallahul bahra li Bani Israil. Geuplah laôt keu Bani Israil. Nyang keu awak Yahudi nyang geuplah laôt di Tuhan. Tah geuplah laôt, ibeudôh Fir'aun ilét Nabi Musa. Gara-gara geudakwah. Geubeudôh geujak dakwah keu Fir'aun. I Nabi Musa. Geukheun bak Fir'aun, "Fir'aun, asyhadu an la ilaha illallah, Musa kalamullah." Itu oleh Fir'aun nyang basa geutanyoe kaya lét ku keujak. Keu Fir'aun geudakwah, rupanya Fir'aun ku han ék deungoe dakwah. Benci keu dakwah. Makanya akan lahé model-model nyan. Fir'aun seorang pemimpin, tapi dia tidak mau menerima dakwah. Bak tanyoe akan lahé model nyan, Teungku. Pemimpin-pemimpin yang benci keu dakwah. Ci neu-eu tanyoe uroe nyoe, nyoe lakée meuáh telepon. Ci neu-eu contoh tanyoe. Uroe nyoe watée tapeugét dakwah, ci neuundang ureuëng rayeuk-rayeuk, Teungku, kok payah jak. Taundang wali kota, tée mulod dakwah, hana geujak. Tée taundang, peue kheun lom MPU, peue nyan ikheun nyang maju, dinas syariat. Kadang-kadang di dinas syariat Islam beu geujak. Tapi meunyoe kampanye, hana meusoe-soe jak. Mandum jak. Trok keunan dong, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, hidup, hidup." Ya kan? Sang kan meunyoe dub ureuëng sayang cinta keu partai uroe nyoe, meunyoe cinta keu Nabi Muhammad, dub nan ka jeuet. Neusayang keu Nabi Muhammad, neusayang keu Islam, dub sayang keu partai, ya, ka jeuet. Awak sayang keu partai uroe nyoe item meulho, tapi-tapi keudroe-droe bak ibela, nyan sang-sang bak ibela, ureuëng nyang ibela nyan ka teuntée that beutôi. Ipeugah salah gob, padahai gohlom teuntée nyang tabela nyoe beutôi, ureuëng nyang tapeusalah jih salah. Kadang ureuëng nyang tapeusalah jih beutôi paki. Yang namanya manusia, manusia nyan kon na até, até bahasa Arab kalbun, arti kalbun bertukar mubalek-balek, até manusia mubalek-balek, uroe nyoe ipeugah meunoe lusa ipeubuet meudeh. Adak meusangkira dub nan sayang teuh keu Nabi Muhammad, item meulho ureuëng, item timbak sabe keudroe-droe uroe nyoe gara-gara bak ibela sidroe kandidat. Adak meusangkira ibela Nabi Muhammad dub nan cukôp hayeue, Teungku. Hinoe tanyoe di Aceh gara-gara han saboh bajée teuh tasok, cok beudé timbak lawan. Padahai meunyoe tatem bahkan meunyoe ngon kon nyang kafé han tajeuet timbak. Ci neu-eu contoh. Indonesia barosa gabuek dua go goyang Indonesia, ubena ureuëng di Aceh, iho Jakarta geujak demo. Peue ata demo? Demo jak tuntut si Ahok lempap jih. Sidroe si Ahok goyang saboh Indonesia. Nyang sabe keudroe-droe teuk enteuk hana paih cok beudé timbak. Si Ahok nyan pakon han tacok beudé, tum bak ulée, selesai masalah. Han tajeuet, Teungku. Han tajeuet. Meunyoe jih han tajeuet. Nyang sabe keudroe-droe watée barakon tamuwa-wa pakon tajeuet. Kan cukôp aneh ureuëng Islam uroe. Nyoe hana lôn peugah saboh-saboh partai, nyoe tapeugah saboh-saboh partai, takot kèe-kèe ureuëng meungoe. Cit ka meunan akai awak tanyoe. Ya kan? Ladôm na ureuëng thèe, Teungku Hambo beusimban. Iga nyan lheueh geukheun ka abéh urusan, kèe ka meuramah aku teuh kuboh. Nyan, eh? Ladôm na ureuëng peugah, Teungku peugah keu agen sabu-sabu beusimban, Teungku. Agen sabu-sabu na beudé. Ngon peulisi lawan, mangalong tiah na beudé. Kèe ngujeuet. Oh, geusuon that keu droeneuh Teungku, hana beuhe sagai Teungku pura. Meunyoe beuhe droeneuh, cok mic, ék droeneuh. Han tajeuet. Ngon peulisi lawan, agen sabu-sabu uroe nyoe nyang ka jaringan internasional na beudé, Teungku. Watée teumeung ipeureulah ureuëng jih ndeuek, AK-47 sajan. Pistol iteumeung. Itimbak, peulisi itimbak. Peue lom lôn hana beudé. Kecuali kèe na beudé, kèe meunimi awaknyan pistol nyan kèe kujeuet. Lheueh tapeugah nyan tatijik ju minimi, peuduek timbak, yo, drrrr, tahambo ju. Bukai lé. Teuma teungku kiban cit lagèe sabu-sabu, tameulakèe sagai bak Allah Taala, beuteuhah pintoe até, beuteumé taubat. Tapi ingat, bak saboh watèe jih akan menyesal dalam udép, menyesal. Menyesal. Hana peue that karat, rot nan adoe, han seunang teuh. Enci ci neueu lôn peugah enteuk, tapeugah trok bak Nabi Muhammad teuh, taeu ci neueu kiban keulebihan. Bukai lé. Nyoe teungoh lôn peugah keu mulod nyoe. Bèk meucawoe keunan. Rupanya watèe geutanyong lé Nabi, uroe 10 Muharram nyan falaqal bahra li Bani Israil, geuplah laôt keu Bani Israil. Watèe Nabi Musa geudakwah keu Fir'aun, ikheun lé Fir'aun bak teuntra jih, "Wahai pasukanku, tangkap Musa, drop Musa tiek lam peunjara." Watèe ineuk drop Nabi Musa, geubeudôh Nabi Musa meugeuplueng teuh. Geukheun lé Nabi Musa bak umat geuh nyang seutôt-seutôt nyang ka meuiman, "Hai, bèk dong lé, plueng, pasukan Fir'aun ramé that, plueng teuh." Meunyoe basa tanyoe roh meuplueng u barôh ngku. Plueng. Watèe plueng meutrok teuh bak binéh pasi. Watèe trok bak binéh pasi, itanyong lé ureueng di likot Nabi Musa, nyang peureté seutôt Nabi Musa, "Musa, ho taplueng lom?" Geujaweueb Nabi Musa, "Hana ka eu laôt keuh? Peue ho plueng?" "Makiban Musa, grob lam ié." Maté teuh Musa, hai ék teulangu laôt, hai. Ka langu keudeh, maté, ka gisa u likot, maté. Meunyoe ka gisa u likot, ipoh lé awaknyan leubeh brat diazeueb lé awaknyan. Ka grob lé laôt ju keudeh. Meususah teuk, ladôm keu ka ragu-ragu nyoe ho tajak teuma. Rupanya peurtolongan Allah trok. "Musa, tungkat nyang na bak jaroe gata cok péh lam ié." Na tungkat sikrek bak Nabi Musa. Geucok tungkat nyan, bam, geupéh. Watèe geupéh lam ié teungku, bam, beukah laôt, beukah dua. Watèe beukah meunan teungku, jeuet jalan bak teungoh laôt. Maka laôt nyan disebut dengan Lautan Merah, Laôt Mirah. Meunyoe ureueng jak haji nyan di Jeddah nyan. Jeddah iboh nan Laôt Mirah, tapi kali lôn tuan eu ka dua goe hana mirah laôt nyan. Nan jih Laôt Mirah. Lagèe geutanyoe teungku inoe Aceh, keu na gampông alui putéh, enteuk tajak kuneng ié dalam. Ya kan? Nan gampông alui putéh, enteuk tajak ié kuneng. Na gampông watèe jih alui mirah nan, watèe tajak ié putéh, engkam balek-balek. Ya kan? Di Peureulak, watèe Peureulak nan gampông Bukét Rata. Enteuk lôn jak lôn meujungkat-jungkat, pane rata, engkai peungeut nyoe. Nyang aneh lom, daerah Matang Kuli, alèh nyan daerah Alue Lhok Peureulak nan gampông Alue Tho. Enteuk tajak kok jai. Enteuk tajak kok le ié, ipeugah gampông Alue Tho. Meunyoe hanjeuet meulangu, maté teuh. Kok lhok ié. Buka. Nyoe nan Laôt Mirah. Watèe teuhah beukah jalan, Nabi Musa neukheun bak ureueng. Karena neukheun lé Allah, "Musa, pakat ureueng-ureueng meuiman tamong lam laôt." Nabi Musa geubalek keue geukheun bak ureueng, "Nyang meuiman keu Allah ngon Rasul, tamong lam laôt." Tamong laju, brum, tamong plueng ju keudeh. Rupanya teungku teududoe meutrok teuh Fir'aun. Nabi Musa ngon pasukan ka na bak teungoh laôt. Watèe trok Fir'aun, idang ikalon ateueh laôt, meutahe teuk. Tahe Fir'aun, teuingat Fir'aun, pane jalan lé bak teungoh laôt. Miseumiké teuk Fir'aun, boh pane jalan, nyoe anggaran thon padum ipeugah. Peue péng nyoe? Peue jeuet hana ipeugah bak lôn, ipeugah jalan nyoe. Sehingga dudoe ka hék idang teumiké, meutamong teuk jih, brung meutamong lam laôt. Ikheun bak pasukan, tamong mandum, tamong teuk. Watèe ka trok bak teungoh laôt, Nabi Musa ka keudeh bacut, neukheun lé Allah, "Musa, cok tungkat péh keulayi lam ié." Geucok tungkat, pam, geupéh lam ié, blum, meusambong laôt keulayi. Watèe meusambong, teungku meulham teuh Fir'aun. Blam blum, blam blum, pasukan ilham ju inan, Fir'aun meulham-lham timu teuk. Teungoh lham, teungoh timu, blup lé timu, blup, blup, blup lé timu, blup, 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 blup. Rupanya teungoh lham-lham timu nyan, iteubiet su lam babah. Jih ka buhuk anggu. Iteubiet su lam babah watèe teuhah babah watèe ié meunan, iteubiet su lam babah. Amantu bi rabbil alamin. Man peue jeuet meunan su teungku, buhuk. Buhuk. Nyang keujeuet lagèe nyan su. Meusti lôn kheun gèt enteuk neupiké hana buhuk. Nyang ikheun lé jih meunoe. آمنتم برب العالمين. Nyang meunyoe meunan takheun kan teubayang hana buhuk. Rupanya buhuk, آمنت برب العالمين. Dutai cibiet sulam ku blum ngom, plup di mulam. آمنت برب موسى وهارون. آمنت برب موسى وهارون, aku beriman kepada Tuhan Musa dan Tuhan Harun. Aku beriman kepada Tuhan sekalian alam. Malaikat maut keuneuk tarek nyawa. Dalam catatan malaikat maut, jih hana meuiman, tapi ka meuiman. Meunyoe basa geutanyoe geulapor lom bak Allah, "Ya Allah, ada apa malaikat maut?" "Ya Allah, nyoe Fir'aun ka jimeuiman, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Rintak nyawöng jih, iman jih hana kutueng lé." Iman jih hana kutueng, grum geurintak. Nyoe kheueh beda umat nabi laén ngon umat Nabi Muhammad. Umat Nabi Muhammad asai teumeung taubat, bak reukueng nyawöng inoe teubiet, iteumeung meuucap, iteumeung taubat, geutueng taubat lé Allah. Maka geukheun lé Nabi, "إن الله يقبل توبة العبد ما لم يغرغر." Sesungguhnya Allah geutueng taubat umat Muhammad ما لم يغرغر, selama gharghir. Gharghir nyan ghargharah basa Arab. Ghargharah nyan bak reukueng, bak iék, bak imusu huruf ghin. Keunan teutakheun ghin. Keunan. Jeuet takheun. Ijih meusi payah takheun, tapasoe ie labah jimeununggu. Nyan. Nyang meunyoe na ie labah, tapeuduek ie na. Meunan. Keu nyan contoh tanyoe na peue. Maka karena bak ghar imusu ghar, ya, geukheun basa Arab ghargharah. Jadi seulama nyawöng mantong iék-ék treun bak reukueng nyan, watée nyan iteumeung taubat, geutueng taubat umat Muhammad. Ya, nyan keulebihan umat Muhammad. Tapi Fir'aun ka itaubat hana geutueng lé Tuhan. Sehingga maté Fir'aun, plum maté Fir'aun. Watée maté Fir'aun sehingga dudoe ipoh lé bakat, hanyut manyét jih. Watée hanyut manyét jih bak binéh darat, bak binéh icok lé ureuëng iboh balsem. Kon balsem cap lang. Formalin. Pengawet. Ipeuawet manyét jih, ipeugét keu mumi keu na. Dudoe icok manyét jih ikeubah bak museum Mesir. Ya, bak museum Mesir. Mantong sampoe uroe nyoe. Manyét Fir'aun. Ipeugét lagée boh asam sunti keunan. Ji meunan basa nyoe. Lagée boh asam sunti nyang keu meunan manyét. Mantong lam museum Mesir. Meunyoe na reuncana keuneuk kalon, singoh beungoh neusewa RBT, kan rak takengon neuék toe. Ah, teuma nyoe ka hana muphom lom kan? Nyoe cerita ka hana muphom lom. Nabi geutanyong bak ureuëng Yahudi pakon ka puasa. Ci deungoe lé. Rupanya karena lham Fir'aun, peureuté umat Nabi Musa watée nyan, lham Fir'aun seulamat Nabi Musa. Jadi karena seulamat nabi jih awak Yahudi nyan, nabi awaknyan Nabi Musa, Bani Israel. Karena seulamat Nabi Musa, awaknyan berterima kasih kepada Allah, berterima kasih kepada Tuhannya, mereka berpuasa. Nyan, ipuasa terima kasih ke Tuhan, ipuasa karena seulamat Nabi Musa, tenggelamnya Fir'aun. Rupanya berterima kasih mereka kepada Allah. Mereka berpuasa. Nyoe keuh cerita bak Nabi Muhammad. Geujaweueb lé Nabi Muhammad, "Oh, meunyoe nyan alasan ka puasa, leubeh utama lôn, lôn puasa. Karena Musa adalah saudara lôn." Maka Nabi Muhammad pun berpuasa di 10 Muharram. Maka bak geutanyoe sunat tapuasa 10 Muharram. Karena uroe nyan Yahudi jipuasa. Ada pendapat ulama, ngak bék saban that ngon awak Yahudi, ngak beda bacut, geuyue tamah tanyoe uroe siuroe, uroe Tasyu'a. Apa itu Tasyu'a? Uroe keu-19 buleuen Muharram. Maka sunat tapuasa uroe keu-19 ilée phon. Alheuh nyan uroe keu-10. Alheuh nyan na ulama berpendapat, ata sunat, sunat beulhée-lhée goe. Tamah siuroe teuk, uroe keu-11. Maka dalam buleuen Muharram, sunat tapuasa uroe keu-9, uroe keu-10, dan uroe keu-11. Meunyoe meunan Yahudi berterima kasih kepada Tuhan karena selamat nabinya, geutanyoe ureuëng Islam uroe nyoe tapeugét khanduri maulud, pakon? Karena taucap syukur kepada Allah telah selamat cit. Soe seulamat? Seulamat mak geutanyoe. Seulamat ayah geutanyoe. Pat seulamat, Teungku? Hai, masa jahiliyah ipoh ureuëng inong. Na tom neudeungoe bak-bak lagu ikheun lé aneuk miet ka meunoe ikheun. Di ureuëng inong sayang bukon lé, ka jeuet keu budak barang beulian, ka jeuet keu barang ureuëng meuneukat. Teuh-teuh nyang meuhat hajat si agam, teuh-teuh nyang meuhat hajat si agam. Nyang dara-dara, nyang tari-tari, jimeunit kupi di dalam cawan, jimeunit kueh di dalam cupé. Ah, watée han lé diseumpam sinan. Ikheun lé lagu. Artinya, ureuëng inong hana yum masa jahiliyah. Ipakée ureuëng inong lagée ipakée ôn pisang. Lagée ureuëng paké ôn pisang watée ujeuen. Ureuëng watée ujeuen geucok ôn pisang geumeutudong, geuplueng, saibek bulut meunan trok beuladeh, pom geuseumpom ôn pisang, ibloh lé leumo, ipajoh lé leumo ôn pisang. Jadi ureuëng inong jahiliyah nyang keu meunan ku watée paké-paké siat. Paké aju siat. Alèh nyan hana peuraturan watée nyan, ieu ureuëng inong tari-tari meusti teungoh iba ijak dua ngon lakoe meunyoe pasal tanyoe. Trok ureuëng agam laén, ikheun nyan soe nyan? Inong lôn, payam kawen, beuklam. Kheun ureuëng agam laén, jeuet paké lôn malam. Oh bék inong lôn, peue bék-bék. Ijak ju tueng meutumbok lakoe. Peungam rubah lakoe. Nyang teuga-teuga geulawan, hana teuga teungku, ka keuh geuduek binéh itangén nyang basoe tanyoe. Icok inong iba ju meuklik deuh, klik. Idéh lé gob, pakon neuklik? Ih, awak inong geucok lé jih. Oh, pakon lawan? Ha, kulawan. Oh, mita laén. Ha, meunan. Jadi hana yum ureuëng inong. Maka karena seulamat, karena lahé Nabi, meuyumlah ureuëng inong. Nyan keuh lahé mak geutanyoe, seulamat mak geutanyoe. Watée seulamat mak geutanyoe, ka na geutanyoe. Maka wajar geutanyoe bersyukur kepada Allah karena lahé Nabi Muhammad, geuseulamat manusia. Maka syukur itu talampiaskan meunyoe pasal geutanyoe. Tapeuleumah syukur geutanyoe deungon tapeugét khanduri maulid Nabi. Arti nama syukur pakon man? Boh ci neueu inoe meusti hanjeuet tapeugét maulud, tapeurayeuk maulud, meusti na ureuëng dawa, nyoe kon ceurita kan? Hanjeuet tapeurayeuk maulud. Aci neueu lam donya nyoe, uroe nyoe lheueh peue-peue uroe tapeurayeuk. Minggu. Hana deungoe nyoe? Hai. Uroe Minggu tanggai mirah. Ubena rumoh sikula tôb, ka nyoe? Mulai SD trok bak ureuëng kuliah uroe Minggu pre. Uroe nyoe barô na jak kuliah uroe-uroe Minggu sigoe-goe. Tapi umumnya rumoh sikula tôb, kanto-kanto tôb uroe Minggu. Lôn tanyong, keupeue tatôb? Aci neutanyong sigoe bak guru, neutanyong bak ureuëng-ureuëng nyang berpendidikan tinggi, pakon uroe Minggu tôb seluruh unsur pemerintah? Mungkin jawaban uroe Minggu hana mampu jawaban nyan. Rupanya watée tapereksa bit-bit, pakon tôb? Di kafe itôb uroe Minggu karena ijak u gereja. Itanyoe ho tajak? Beudôh geutanyoe karena hana gereja, hana meuho jak. Itanyoe beudôh jak tu uroe Minggu, jak bak ayam penyet, bak Pak Ulis. Uroe Minggu jak bak binéh pasi, hana meuho jak. Wét sagoe nyoe, wét sagoe jéh, seulamat hari Minggu. Igob itôb uroe Minggu, itôb keudè-keudè di kafe, ijak bak gereja. Uroe Minggu pre. Itanyoe taseutôt neueu ata jih. Adak meudeh ka meunoe Teungku. Karena di Indonesia mayoritas umat Islam, meunyoe uroe Minggu tôb sikula, pakon uroe Jumat hanjeuet tôb? Dak meudeh beuna istimewa di Aceh. I Aceh uroe Jumat tôb keudè, tôb sikula, tôb kanto. Nyan ék seumiké nyang ukeue. Ah, nyan bahan lôn tuan bi. Beutôb uroe Jumat. Bila peureulée hana keudè beutiang teuhah di Aceh uroe Jumat. Ubena ureuëng uroe Jumat beudôh jak u meulasah, jak u meuseujid. Beungoh kon jak. Geuseuôt lé ureuëng peubuet awai that ban beungoh Teungku, bék neujak seumayang. Tajak, tajak peugleh meulasah. Sira jak u meulasah nyang ba cét, geuba cét saboh plôk sapo tacét pageue meulasah. Sira cét nyang na nyang peureulée peugleh tapeugleh. Umumnya nyoe alhamdulillah. Luar biasa, meulasah nyoe lôn tuan kalon lagak that, gleh that-that kali lôn tuan kalon trok bak teumpat teuiek bereh. Tapi dumna meulasah nyang na di Aceh beulagée nyoe. Cukôp le watée tapiôh bak meuseujid teungku, watée taniak teuiek keunan, oh man, nyan Baygon kon keudeh, nyang peue keu karbol kon keudeh taplè, lam idong taplè baru gadôh bée. Cukôp le bermasalah. Teumpat teuiek hana bereh. Na nyang lheueh tateuiek bram bak taeu na kran, abéh tatrôm tabuka ka hana teuhak, hana ie. Meutadong di nan tapreh gob. Taneuk jak ka keupeh tababa sente nyan keudroe teuh. Nyoe cukôp le bermasalah. Bak WC tapiôh le, le, le that-that nyang lagée nyan. Ni that nyang gét ngku. Maka pakon ureuëng item piôh bak galon, watée piôh bak galon, WC gét kadang ie na dumpeue, musala gét. Tapiôh bak meulasah, tatanyong pat WC, geutunyok lé teungku imum, lam bak u jih. Ukoran tasilak i luweue trok u teuôt keunoe, mantong keunong boh ceumeuceuet, nyan duek panyang ka bak ceumeuceuet. Watée trok keunan bak WC nyan, suab ban tatamong tatulak ka hana ie dalam. Ladôm na ie ka peunoh ngon geusong di dalam. Ladôm na ie ka hana gayong, ban tacok gayong, bruam ka beureutôh punggong. Ladôm na syak watée ék sakét that-that hana tu'oh pike lé, pluek ban tatulak nyan, ban taeu ék lam WC pih cukôp jai ka. Ka peunoh kloset. Untông ék nyan hana jipeugah haba. Adak meujih peugah ikeue lé ék nyan, bèk tamah lé bang, kamoe han lewat nyoe. Ladôm na nyang tatamong, ban tatulak, ban tatamong, pintoe ka meusadeue laén. Kosen pintoe inoe, pintoe keudeh. Payah tabeuet pintoe, bam tapeuduek, na aneuk batée ubé boh u nyang keu naleueng. Nyang gura plak taduek bak aneuk gunci nyan, bak boh gunci nyan, gunci nyan hana lé, ka ruwong ubé raya. Meunyoe taduek, ureuëng i luwa deuh dalam, ureuëng i dalam deuh luwa. Teupaksa tasut siluweue kolor, tasak keunan. Na nyang ladôm lheueh tatamong u dalam sakét ék, lheueh tagunci pintoe, labang 5 inci sineuk, crup culok keunan meunyoe na, ladôm lheueh tatôp pintoe, suab lheueh tasut siluweue, ban taeu labang meusineuk tan ngon lhat. Payah tamat meunoe sira tatôp ék, lagée ureuëng jak lam banjir. Nya kan? Kok le masalah? Na nyang watée taék ateueh meulasah, ék cicak peunoh han jeuet meutacengklat pih ék cicak dum saboh nyan. Teucaeu cukôp kuto hana tuho meujak, payah tacengklat-cengklat tajak. Bermasalah. Ya kan? Le that keujadian. Ladôm tika seumayang meutika tan. Hana tika ngon seumayang. Teucaeu tika itam tika, masya Allah, bèk. Tujoh segala warna bèk. Seulama jeuet hantom pernah geurah. Kok le bermasalah. Sebab pakon lôn teupeue, lôn tuan penjelajah. Sabe-sabe lôn jak dari inoe trok u Aceh Selatan, teuh lôn piôh meuseujid-meuseujid taloe jalan. Niet that-that nyang gét. Maka watée lôn eu tanyoe meulasah nyoe, masya Allah, gleh that. Nyan droeneuh mi, ci deungoe lé, nyang neujak bunoe, na neubloe kacang, na neubloe ié, nyan pluek aqua nyan, keureutah nyang keureutah kacang nyan, bèk neutiek inan, aneuk kacang nyan bèk meunan. Beumeuhi tanyoe ureuëng Islam. Watée demo baroesa tapeuleumah bak gob. Islam itu bersih, broh tapeusapat. Nyan nyang ka neutiek broh nyan peusapat, cok pasoe lam plastik, puwoe. Maksud lôn neupuwoe, kok jih neupeuteubiet dari pageue meulasah, ho nyang neutiek-neutiek nyoe. Ci-ci-ci lagée nyan sigoe. Tanyoe kan nyan. Untông ladôm na gampông Teungku nyoe, nyoe hana lôn tu'oh lom, sabab lôn pih barô peurtama lôn jak gampông nyoe. Tapi na gampông meunoe, meunan lheueh dakwah aneuk muda nyan meusidroe hana iwoe, ipeusapat broh nyan jigleh. Tapi na gampông watée lheueh dakwah, ibeudôh iwoe mandum, tinggai Teungku Bileue. Broh urusan Teungku Bileue, idong Teungku Bileue meugeuteumeuna teuk ma keu singoh bak awai lom ka peuduek dakwah maté kèkè nyan. Ya, ya. Meunyoe ubena lampôh meulasah peunoh broh, maté Bileue teumampoh. Beugai nyang gaji hana ék-ék, broh kop jai. Jeuet meunan, ci budaya kan. Neubudaya lagée nyan, teuneujak nyang broh peusapat. Lôn tuan na ngon Teungku pernah tinggal di Jepang. Nyoe na mayang lôn peugah. Ureuëng-ureuëng Banda Aceh ngon lôn tuan jameun ka treb tapi hana meurumpok lé ngon jih. Jih pernah tinggal di Jepang. Jadi kan, watée ék moto ngon lôn ipajoh ngon makanan ngon. Watée ipajoh nyan nam si keureutah bonbon nyan, icok igulong, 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 hana itiek-tiek u luwa. Jadi watée hana itiek-tiek u luwa, lôn peugah, "Keupeue neumat-mat keureutah?" Roh iculok lam kantong lôn keunoe. Ipeugah, "Meunoe Teungku, lôn ka biasa Teungku, karena watée di Jepang pernah tinggal di Jepang Teungku. Di Jepang broh nyan hanjeuet tiek bak jalan, meunyoe iteumeung idenda. Ipeugah dek jih, di Jepang, meusi seupôt uroe keunan istilah JJS bahasa tanyoe, jalan-jalan sore. Keunan ureuëng jak-jak seupôt ngon tapak. Di Jepang ka ureuëng-ureuëng inong tuha nyan geujak ateueh seupôt jak nyan taloe jalan. Sira geujak nyan geuba asèe. Ba asèe geuhu pakèk taloe, geuboh asèe, hu asèe. Awak nyan ka meunan. Iba asèe. Nyan ureuëng ba asèe nyan geupakèk tas. Na tas inoe bak keuieng lagèe tas ureuëng meukat eungkôt bak tanyoe keunan, pasoe-pasoe péng kan. Ha, nyang pakèk ikat bak keuieng u likot. Jadi geuba tas nyan. Lam tas nyan jih keunan gantong. Na eumpeuen asèe, eumpeuen asèe. Jadi watèe ka trép-trép, teuk geucok lé eumpeuen asèe nyang geujok lé, ipajoh lé asèe. Alèh nyan na tisu, geungku geuba tisu nyang lagèe nyan lakèe meu'ah, tisu nyan. Geuba tisu lam tas. Keupeue tisu nyoe? Watèe saat itoh èk asèe bak jalan, pruk itoh èk, geucok tisu nyoe, sap, geusampôh, geucok èk asèe. Geuteubuet èk asèe nyan, geucok geuba bak tong sampah, blup geuti. Nyan, neukalon gampông gob. Èk asèe bèk itoh bak jalan. Itanyoe èk ureuëng lam lasah itoh mai. Ya. Tatuléh dilarang berak di sini, inan itoh èk. Han berlaku ku. Aci neutuléh, "Jangan naikkan selop, sendal sepatu dibuka." Cukup ni ureuëng patéh nyan. Tapatéh lé geutanyoe ban taeu lam WC ka peunoh kuto, peue tasok, peue tasok teumai tanyoe. Sok teumandum. Hek dia, nyan tabe-tabe. Kecuali meunoe tatuléh, "Sendal sepatu tolong dibuka, taruh di kepalamu." Payah beumeunan. Sebenarnya geutanyoe ureuëng Islam hana payah tuléh. Pakon? Karena geutanyoe Nabi watèe itreun ayat, "Iqra, baca Muhammad." Iqra, baca. Sedangkan tulisan hana, peue tabaca. Ya kan? Ka hana tulisan. Maka Nabi geukheun, "Ana la biqari, lôn hanjeuet lôn baca." "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Bacalah dengan nama Tuhanmu yang telah menciptakan. Jadi baca alam nyan baca jih. Baca watèe taeu langèt, taeu na gunong, na laôt, menandakan laôt na, gunong na, soe peugöt? Na Allah. Meunyoe meunan ngat tateupeue dalil bahwa na Allah, na alam. Tanyoe meunan seubeuna jih Teungku, hana musti meutuléh tabaca. Ban taeu teumpat nyoe gleh, nyan lagèe meutuléh, "Jangan naikkan sendal." Bèk neupeuék silop. Nyan ka meutuléh jua. Hana payah beuna tulésan. Baca keuadaan geukheun. Meusi contoh, nyang mangat muphom lom. Nyang bubèk payah teumanyong teuh lôn peugah nyoe. Lagèe ureuëng kan watèe geuidong leumo, leumo idong sab ibeuet iku manyang. Nyan na tulésan bak punggong leumo Teungku. Meutuléh, "Awas, saya mau berak." Hana meutuléh lagèe Teungku, hana meutuléh, beutatu'oh baca. Bèk sampoe watèe sab ibeuet iku plak nyan teungoh jaroe, nyan èk leumo bloh neuh. Aci neueu nyoe baca alam, itu nyang beupandai membaca demikian. Ha. Meusi neueu keudeh u langèt. Watèe geutunyok u langèt, u langèt neueu bèk keudeh u yup. Ah, ci neueu baca alam. Meusi watèe neueu di langèt itam cukôp brat, reudôk angén jijak, reudôk itam that. Nyan peue tanda? Nah, itulah baca alam. Nyan ka hana meutuléh langèt, "Hari ini mau hujan." Tapi ngon wab reudôk itam nyan menandakan keuneuk itreun, seolah-olah tulésan di langèt, "Sebentar lagi hujan, siap-siap." Nyang ija bak taloe ija ka jeuet peusapat, padé lam tika ka jeuet neukuet. Seolah-olah kan meunan bahasa jih. Ha, itulah baca alam. Maka hadirin yang berbahagia, ka, ci neueu lôn puwoe lom bak thon, nyoe bèk meuwét-wét cerita. Meunyoe meunan tapeugöt khanduri Maulud, syukur geutanyoe kepada Allah, berterima kasih geutanyoe kepada Allah. Ateueh nama syukur Teungku, ureuëng cit mandum geukhanduri. Ya kan? Lagèe tanyoe leubeh bunoe. Bunoe tanyoe taperingati uroe Minggu, peringati tanyoe. Uroe Minggu memperingati tôb, itu nyang hana jak sikula, uroe Minggu. Alèh nyan na uroe nyoe hari-hari besar, bukon nasional, hari nasional. Meusi uroe nyoe hari berhenti merokok sedunia, nyan na trok bak nyan na. Piôh piôh rukok. Ureuëng Aceh tayue piôh piôh rukok. Buleuen puasa geuyue piôh Tuhan, i luwa pi lam WC pi. Lam WC geuteumeung piôh rukok, nyang ureuëng meurukok. Tapi kon mandum. Ha, sebab lôn teuka kalon bak galon, nyang bak galon ka hibi meurukok, ituléh minyeuk bahaya. Tapi dum, na nyang lôn kalon awak boh minyeuk nyan, watèe lheueh boh minyeuk, jak duek ipiep rukok. Lam WC nyan peunoh puténg rukok. Na nyang aneh lom Teungku, lam WC peureunah lôn teumeung lam WC bak galon, kulét boh manok gampông, sarok boh manok gampông. Berarti teungoh geutuek geuteumong poding. Meunyoe meurukok karab biasa. Na ureuëng sira geutoh iék geupéb rukok, rukok bak babah iék geutoh. Ngak bék ipo asab teumeutah keudeh u langét geuh. Na nyang aneh lom teungoh geutoh iék geupeugah haba. Ladôm ipeugah haba ngon tanyoe han taseuôt itanyong. Bak lôn deung, pak keunong gu, nyan teungoh geutoh iék. Hon jang gu. Ikan nyan teungoh geutoh iék, pakon han lheueh geutoh iék dan geupreh tanyoe watée lheueh geutoh iék. Na nyang aneh lom geupeugah haba ngon HP, iék teungoh geutoh, nyoe nyata lôn nunggu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, geutoh iék teungoh geutoh. Masya Allah. Ureuëng ka tuha. Tapi trok bak keunan tuwoe geuh nyan. Maka ci neueu bunoe, uroe nyoe taperingati Hari AIDS sedunia, 17 Agustus taperingati, mandum taperingati. Pakon Maulud Nabi han jeuet peringati? Aci takalon pakon tatham Maulud, ci neueu uroe nyoe bék tapersoalkan nama ilée deungku, bék nama. Tapuliek, taeu asoe dalam. Bék beungéh keunan, bék kareuna Maulud beungéh. Ladôm na ureuëng beungéh that-that ipeugah Maulud, ukôb beungéh geuh. Sang meunyoe tabalek inan hana that beungéh geuh, meusti tapeugah acara budaya laju. Itanyong peue ata nyan, meunoe khauri Perancis keu Nabi Muhammad. Mungken hana that beungéh geuh kadang. Hai na trok bak keunan ureuëng, kareuna Maulud beungéh. Nyoe lôn peugah nyoe meunoe Teungku, peureunah daerah droeneuh, tapi bék lôn peugah pat gampông. Watée lôn ceurita keu Maulud sampai peureunah diancam lôn. Maka roh lôn peugah nyoe. Iancam lôn sampai peureunah lôn tuka lam bui HP, payah lôn tuka nomor HP Teungku, iancam brat, brat iancam. Ha, tapi malam nyoe lôn peugah cit lom. Ha, ci deungoe. Bék takalon nan Maulud, ci taeu asoe Maulud nyoe peue ata. Peue ata ipeugét lé ureuëng watée Maulud. Nyang peurtama, ureuëng geupeugét khauri Maulud, lheueh geucok geutagun simanok, geutagun udeueng wat, geutagun kot mangat-mangat, meunyoe si kaméng geutagun kaméng, geupasoe lam idang, geucok geuba ramé-ramé u meulasah atawa u meuseujid. Ka nyan? Nyan ata nyan simanok nyan kuah mangat-mangat, deumpue mangat-mangat nyan keu soe geujok? Keu soe geubi bu? Keu ureuëng gasien, keu aneuëk yatim nyan ci neueu. Bi bu aneuëk yatim, bi bu ureuëng gasien nyan. Ci taeu lam agama, na peurintah peue hana? Tiep uroe tabaca ayat nyan ureuëng Teungku Imum, tiep uroe geubaca nyan meunyoe bak seumayang. Peue kheun? "Ara'aital ladzi yukazzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin." Ka sabe ayat tabaca. "Ara'aital ladzi," kheun Tuhan. "Ara'aital ladzi yukazzibu biddin." Adakah engkau tahu na ka tusoe pendusta agama? Kheun Tuhan. Yukazzibu biddin, pendusta agama. Pendusta agama itu, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim. Wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Ureuëng-ureuëng nyang han tem peureumeun aneuëk yatim dan mereka tidak mau memberikan makan kepada fakir, nyan pendusta agama. Ureuëng nyang le péng han geutem pakoe aneuëk yatim, han geutem pakoe ureuëng gasien, itu pendusta agama. Lagée contoh peumimpin-peumimpin, watée ka le péng Teungku, aneuëk yatim meureuet tabut meunyoe basa Aceh, ureuëng gasien deuk-deuk troe, itu pendusta agama. Geutanyoe-tanyoe gampông watée kareuna harta, han tatem pakoe keu ureuëng gasien, han tatem peureumeun aneuëk yatim, pendusta agama. Meunyoe meunan nyang geupeubuet lé ureuëng watée khauri Maulud, geupeuteubiet bu, geubi bu aneuëk yatim ngon fakir miskin, itu sebuah peurintah, nyoe peue ata salah Maulud. Ka saboh, ci neueu lom. Di dalam Maulud nyan, watée tapeugét khauri Maulud, tahôi ureuëng tayue meudike, tayue meuseulaweuet. Beudôh mandum geumeuseulaweuet. Meuseulaweuet na geuyue lé Allah? Na? Ci neueu beuh, nyoe seulaweuet. Nabi Muhammad, Teungku, nyoe neueu keulebihan Nabi Muhammad. Bak saboh watée Nabi Musa jeuet peugah haba ngon Allah, Teungku. Wa kallamallahu Musa taklima. Nabi Musa peugah haba ngon Allah. Bak saboh watée Nabi Musa geuneuk tamong lam Masjid Baitul Maqdis di Palestina. Watée geuneuk tamong lam Masjid Baitul Maqdis, geubeuet silop-silop, silop-silop geuneuk lop lam masjid Nabi Musa. Aléh tuwoe geuh, aléh memang hana muphom kadang. Meunyoe takheun geutanyoe kan hana mungken Nabi hana muphom kan. Ha, tapeugah laju aléh tuwoe geuh. Watée geuneuk lop lam masjid nyan silop-silop, Allah geukheun bak Nabi Musa, "Musa, suet silop. Musa, suet silop." Nyan leubeh mulia meuseujid ngon silop kah, suet silop. Nabi Musa geusuet silop. Geuteugur lé Allah geuyue suet silop. Ka, di Nabi Musa. Di Nabi Muhammad, watée Isra Mi'raj, silop-silop u langét. Silop-silop u langét. Watée trok bak langét keutujoh, na aras. Aras nyan teumpat paleng mulia di langét. Nabi Muhammad geuteupeue nyan teumpat paleng mulia, meugeusut silop. Nabi Muhammad geusut, galom geuyue Tuhan geusut. Tapi karena geusut, Allah geubalek, geuteugur Nabi, "Muhammad, bék sut silop." Nah, nyoe ka bék sut. Bék sut silop, silop-silop ju ata aras. Maka Nabi Muhammad silop-silop geuék ata aras. Karena geukheun lé Allah, "Leubeh mulia silop gata ngon aras Muhammad. Dak meukon na gata aras-aras nyan hana lôn peugét mulia silop gata, peue nyang na bak gata mulia Muhammad." Bloh ngon silop. Ngon silop geuék u ateueh aras. Nyang keujeuet meunyoe tanyong lé ureuëng bak lôn, "Teungku, jeuet khauri molot?" Meunyoe bak lôn payah tamoh, payah tamah, payah peugét khauri sigoe teuk, khauri memperingati silop Nabi Muhammad. Ka dawa, ka keudawa keudeh. Ha, kan meumolot payah takhauri, silop-silop Nabi Muhammad payah taperingati. Nyoe dum mulia Nabi Muhammad. Allah geujanji, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, lama khalaqtu asya." Adak meukon karena gata Muhammad, sapeue han kupeugét, kheun Allah. Maka tapeurayeuk uroe lahé maulud Nabi pakon han jeuet. Maka meuseulaweuet, Allah Taala geumeuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Watée meureumpok Nabi Muhammad ngon Allah, Nabi Muhammad geukheun meunoe nangku, geubi saleuem keu Allah. At-tahiyyatul. Nyang ureuëng ka watée seumayang nyan le salah, nyoe pak nyang beugét-gét geutanyoe. Kadang-kadang itu leubak lalée, ladôm muphom lalée, ladôm memang hana muphom. At-tahiyyatul kheun, at-tah. Ha, bék at-tah. Ha, atta. Bék attah. At-tahiyyatul. Jadi watée geukheun lé Nabi, "At-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah." Makna jih segala penghormatan. At-tahiyyatul penghormatan makna jih. Mubarakatu segala keberkatan, barakah. Mubarakah yang meubeureukat. Thayyibat segala yang gét-gét, lillah, meuwoe keu Droeneuh ya Allah. Nyan saleuem Nabi keu Allah. Bak watée geubi saleuem meunan, Allah geujaweueb, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullah." Nyan kheueh seulaweuet Allah keu Nabi. Allah geuucapkan rahmat sejahtera, "Assalamu alaika, sejahtera di atas engkau, wahai Nabi, wa rahmatullah, dan rahmatku kepadamu." Nyan, nyang keujeuet geukheun ayat, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Allah dan malaikat geumeuseulaweuet keu Nabi. Man malaikat hana meuseulaweuet ka? Cit deungoe ka galak habéh. Rupanya watée geukheun lé Allah, "Assalamu alaika," Nabi Muhammad geuseuôt, "Asyhadu an la ilaha illallah." Lôn ék saksi, ya Allah, hana Tuhan nyang lôn seumbah meulainkan Droeneuh, ya Allah. Watée geukheun lé Nabi Muhammad meunan, geujaweueb lé Allah Taala, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Lôn ék saksi cit Muhammad, gata utusan lôn. Ya, ni. Allah geuék saksi keu Nabi Muhammad. Lheueh geupeugét Nabi Muhammad, geuék saksi lom lé Allah keudroe. Ban geudeungoe lé malaikat, geubeudôh ubena malaikat mandum nuku, geubeudôh geudong malaikat nyang geuboh nan malaikat muqarrabun, malaikat nyang toe ngon Allah. Beudôh malaikat mandum meugeumeuseulaweuet teuk, "Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad." Oh Tuhan, neuplè rahmat sejahtera kepada Nabi Muhammad, wa ala ali Muhammad, kepada keluarga Muhammad, sampai trok bak innaka Hamidum Majid. Ya, maka Allah ék saksi, Nabi ék saksi, Allah neubi saleuem keu Nabi, Nabi neubi saleuem keu Allah, malaikat geumeuseulaweuet, geupeusapat mandum, geubungkôh, geupeugét lah keu rukon seumayang nyang taseumayang lé geutanyoe siuroe simalam 17 ha, nyoe teungoh keuh. Peubuet 17 watée, meulimong watée karah na lé ureuëng peubuet. 17 rakaat limong, ya, neukalon. Meunyoe meunan nangku geuyue meuseulaweuet, nyang keujeuet tahôi ureuëng tayue meuseulaweuet. I meudike meuseulaweuet. Geuseuôt lé sidroe ureuëng meunoe ladôm nyoe alasan lom ka beungéh geukeudike teuma. Geukheun pané paih awak meudalaé teungku awak meudike nyang ka i meulagu-lagu teungku macam-macam irama keunan. Hai. Meunyoe bak seulaweuet jeuet boh irama barang kapeue. Bak meuseulaweuet jeuet, keucuali seulaweuet nyan ka ilôb lam seumayang. Nyan geupeunan seumayang nyan nyang barô han jeuet lé. Seulaweuet jeuet. Keucuali lam ayat-ayat Al-Quran, keucuali ayat Quran, nyang Quran ka irama droe. Nyang irama nyang ka jih qiraah tujoh, tujoh macam cara baca kan. Nyan lagée irama droe. Nyan. Meunyoe seulaweuet jeuet boh, meusti seulaweuet droeneuh ureuëng inong, Ireumoh neumeuseulaweuet meunyoe neukheun sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beu-o teungku ata tasot tapeugah keu irama. Sira tayôn aneuk miet tarék takheun lagu, salli wa sallim ya Rabbi, ya Rabbi, ala Nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Peugah irama nyan. Oh, ha ék keu ulôn irama nyan, Teungku, irama peue cit? Ilôn irama kamoe tuha, Teungku, irama jameun lagu indung-indung kepala indung meusi. Hujan di udi di sini mendung, pakai irama nyan cit. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina. Nyan jeuet silakan. Oh, ilôn Teungku ha ék keu irama nyan, Teungku, ilôn beulagak bacut irama. Peue irama? Irama India. Silakan. Mangkiban takheun Teungku, oh, meunyoe. Sebab ilôn hanjeuet keu lagu India. Jameun geuthat hék, ka lôn meurunoe geuthat treb lôn jak dakwah nyang keu lagu India nyang jeuet lôn. Ka lheueh lôn meurunoe-meurunoe saboh tok jeuet lagu nyang pih lagu jameun that-that. Masa-masa remaja Shah Rukh Khan jameun watée jak sikula SD jih. Lagu jih kan, nyan pih keu lagu Shah Rukh Khan, lagu Mithun jameun, Mithun Chakraborty lé nan ni. Na tom deungoe. सावन का महीना, सावन करी शोर, डियारा रे जो मेरे दिल में, देसे बन माना शिबोर। Nan teupeue arti nyan? Nyang ka payah taboh makna lom. Peue hanjeuet teuh? सावन का महीना. Nyang bahasa Indonesia meunoe takheun. Kawen sama Cina. Saban kari syor. Mandi pagi pakai Rinso. Diara rejo mere delmi dese ban mana shibor. Lahirlah anak Cina diberi nama Sidor. Lagu arti ban lagu India. Hana patéh neujak keudroe ngon India nyan. Buka. Nyang peureulée peugah meusti irama nyan tapakée keu seulaweuet. Jeuet, jeuet. Maka ban cara takheun, meunoe takheun. Sawan ka mahina. Asai ka saban ka jeuet. Sallu kamallu hu ala nabi Muhammadin khairil bashari khatmi rusul syafi'il anam badri tamam nurul qamari. Jeuet. Maka bak dalaé ka iboh irama macam-macam kan? Meusti irama jameun meudalaé ka meunoe ku irama mantong jameun dan. Alhamdu watée kasidah burdah. Alhamdulillahi mun. Geutat lam, geutat layoh irama. Alhamdu, sebab kasidah burdah nyan watée ka jula jika habéh mandum ka kasidah burdah. Alhamdulillahi munsyi khalqa min adami. Alhamdulillahi munsyi khalqa min adami. Summa salatu ala mukhtari fil qidami. Summa salatu ala mukhtari fil qidami, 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 qidami. Irama jameun. Kan bak qidam. Bum, ureueng lam tagoe bintéh rubah. Mai inoe pane pakai lé irama nyan. Irama lawét nyoe ka canggih-canggih nyan, aneuk muda nyoe that le ka irama. Nyang model baru, irama baru. Na lagu uroe jih, lagu jameun, kana lagu bahasa Inggris, lagu Dance for Sermon. Ya kan? Na teuingat lagu, eh? La Dance for Sermon, meunyoe bahasa nyoe, ureueng dum karot lam mon. Peugah keu irama dalaé. Alhamdulillahi munsyi khalqa min adami. Summa salatu ala mukhtari fil qidami. Ya, irama. Ah, hana masalah, peugah laju. Tapi nyang hanjeuet lam seumayang, ya, nyang hanjeuet jih. Lagèe ureueng irama Quran, han jibalek-balek jih. Nyan ka itamong lam ibadat. Quran, baca Quran ibadat. Ié Al-Quran irama droe. Bismillahirrahmanirrahim. Ha, nyoe ka ibeudôh bulèe nyoe kan? Hana ibeudôh bulèe. Kadang meubulèe tan pui beudôh. Oke? Ha, nyan irama droe jih. Musti. In kuntum mu'minin. Oke, irama nyan jibalek-balek jih. Bèk jak peutamong irama laén lam Quran, bèk enteuk ka jak baca meusti tabbat yada pakai irama laén. Tabbat yada Abi Lahabin wa tab. Ma aghna, ma aghna. Ya, anjir. Fatihah lam seumayang, irama droe. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Paléng keumeunai irama. Hanjeuet baca laén, hanjeuet peutamong laén. Kadang meunoe na teungku imum kan, Syekh Saman jameun. Syekh Saman peuduek geunyang keu imum. Tinggai geuteuk tiga watèe geuseumayang tinggai nyoe payah tabai irama Saman. Tiga ngon até teukeunang irama jameun. Baca di Fatihah ngon irama Saman, alhamdulillah, dulillah, dulillah. Hiram, hiram, hiram bil alamin. Kiban keuneuk seuôt amin lé ureueng. Teugeuseuôt amin lé likot, mugreb geu, isya gohlom lheueh. Meunyoe meunan silakan. Nyang keujeuet na ureueng peugah, hanjeuet meuseulaweuet ngon irama macam-macam. Malah na hadis Nabi, "Shallu alayya walau kana ariyan." "Shallu alayya," meuseulaweuet lé gata keu lôn, "walau kana ariyan," walau dalam keadaan ria. Ria na geutueng ibadat. Rupanya ibadat laén ku meunyoe ria geutueng, tapi meuseulaweuet jeuet, nyang keujeuet beujeuet boh irama macam-macam bak seulaweuet. Maka macam ureueng seulaweuet, "Salatullah, salamullah." Irama nyan, ladôm na irama laén lom. Ya kan? Macam cara ureueng seulaweuet, silakan. Ya, neukalon. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, tagisa bak sot bunoe dalam maulid. Yang pertama geubri bu aneuk yatim, geubri bu ureueng fakir, dan geumeuseulaweuet peurintah Nabi, peurintah Allah. Meunyoe meunan peue ata salah maulud ateueh nama syukur. Meunyoe ateueh nama syukur, silakan. Aci neu, meunyoe salah ngon khanduri. Geutanyoe ateueh nama bersyukur, sabe tameukhanduri. Sidroe ureueng lheueh geupeugöt rumoh barô, watèe geuwoe rumoh barô, na geukhanduri peue hana? Na, keupeue geupeugöt khanduri? Bersyukur kepada Allah karena kana rumoh baru. Meunyoe na rumoh barô takhanduri, peue lom na dara barô. Peue lom na linto ba? Nyang keujeuet teuwoe linto barô khanduri, teuwoe dara barô khanduri. Ureueng geujak u blang, watèe musém geuneuk treun u blang, geupeugöt khanduri blang, meusti geupeugah lé ureueng bid'ah khanduri maulud Nabi, meubid'ah teuk khanduri blang. Daerah nyoe mantong peugöt khanduri blang? Mantong. Malah teungku na nyang hayeue lom. Di daerah Matang Kuli na lôn tuan jak sigoe malam, paih malam dakwah. Malam nyan kan, lheueh lôn pajoh khanduri, lôn deungoe ureueng beuet di meulasah, sampoe lheueh seumayang Isya mantong geubeuet, beuet, beuet, beuet. Lôn tanyong peue ata beuet lagèe ureueng beuet buleuen puasa. Geujaweueb lé ureueng nyan, "Mok singoh khanduri blang ku." Jadi nyan beuet nyan sampoe pajan? Sampoe suboh ku. Suboh piôh, nyan teuh khanduri blang malam beuet di meulasah. Ku cukup mantap, kan? Maka geupeugöt khanduri blang, ureueng jak u laôt, geupeugöt khanduri laôt. Peue salah? Ijih meunoe neuku, ci deungoe, nyoe beu ôk sagai, beu ôk seulet sagai, cara sagai. Khanduri blang hana salah. Nyang salah khanduri keu blang. Khanduri laôt hana salah, nyang salah khanduri keu laôt. Na muphom? Ah, ci neu lôn peugah. Khanduri laôt, makna khanduri laôt, tapeugöt khanduri bak binéh laôt. Taduek binéh laôt ramé-ramé, lheueh geusie keubeue, lheueh nyan samadiah, meudoa, pakon geupeugah khauri laôt, bersyukur ureuëng-ureuëng jak u laôt, karena le that nikmat Tuhan geucok lam laôt. Tiep uroe geukawén kot, tiep saah meuthon-thon ka, maka sithon sigoe geupeugah khauri, geuucap syukur kepada Allah nyang ka geubri raseuki rak la, nyan hana salah. Maka abu-abu geujak. Nyang salah khanduri keu laôt. Kiban khauri keu laôt, beudôh cok keubeue peuék lam bot saboh lam jaloe tulak u laôt. Keubeue tayue jak u laôt mi darat karah hana pat meurot. Na nyoe model-model lagée di Bali keunan. Icok keubeue-keubeue dudoe, cok pasoe lam take bahasa jih, peuduek lam jaloe tulak u laôt. Jok keu hantu laôt, nyan nyang salah. Khanduri blang hana salah. Pakon? Karena lheueh tapajoh khanduri bak teungoh blang, taduek bak balée, meunyoe na bak balée, atawa na bak kayée, taduek diyueb bak kayée ngon areului tameudoa. Nyan geumeudoa, nyan khanduri blang nakeuh. Nyang salah khanduri keu blang. Nyan lagée model di Bali, cok bulukat kuneng, cok manok panggang saboh peucrup ateueh bulukat kuneng, cok boh limo, cok boh apel, suson lam talam, peuduek yueb bak kayée deh bak teungoh blang. Nyan ikheun lé awak Jawa sajen. Nan teupeue sajen? Sajen bahasa Jawa, bahasa Aceh sajin. Sa ureuëng nyan ngon jin keuneuk peugah. Jibeuôk bahasa, lagée ureuëng kheun takengon. Sebenarnya bahasa droe tekongan. Maka teuteujak meuwét-wét. Ya kan? Jibeuôk sagai. Lagée tanyoe bloe silop, silop. Nyan meunyoe tabloe keudroe, tasôk keudroe, geukheun silop. Meunyoe isôk lé gob, geukheun silap. Peukeup-keup sôk silop lôn, silap usôk. Sabon, watée tabloe sibak sabon, ban tabloe dua bak, saban geukheun. Ranup, watée na geukheun ranup, watée hana lé geukheun ranap. Ha, keumeung sagai bahasa Aceh. Watée tameukawen tajok keureutah siôn bak rumoh gob, tayue jak, peue kheun? Undangan meutuléh. Sebenarnya kon undangan, undang ngon. Ngon nyang taundang. Meunyoe kon ngon, peue pasai taundang, meututoe that. Kan beuôk bahasa. Nyan keuh bék salah-salah. Meunyoe meunan khauri blang meunan. Adapun khauri blang tanyoe beudôh jak Teungku Imum trok keunan lheueh pajoh si manok duek bak teungoh blang meudoa Teungku Imum. Watée geubaca doa tanyoe likot takheun amin, walaupun hana tateupeue peue nyang kheun ho meuri Teungku Imum meunan. Ban geubaca doa Teungku Imum meunoe kheun doa, doa mudah rezeki. Allahumma in kana rizquna fil ardi ya Allah fa akhrijhu. Wa in kana fis sama'i fa anzilhu, wa in kana ba'idan fa qarribhu, wa in kana qalilan fa katsirhu, wa in kana haraman fa tahhirhu, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Peue makna? Allahumma in kana rizquna, oh Tuhan, meunyoe na rezeki kamoe fil ardi, dalam bumoe, fa akhrijhu, neupeuteubiet ya Allah. Tapeugah bak Tuhan. Meunyoe na raseuki lam bumoe, neupeuteubiet, ya Allah. Ata lam bumoe tayue peuteubiet, bék tatamong tanyoe lam bumoe, kon habéh, kon teumé raseuki, habéh raseuki teuh. Wa in kana fis sama'i fa anzilhu, meunyoe langét neupeutreun, ya Allah. Wa in kana ba'idan fa qarribhu, nyang jiôh neupeutoe, ya Allah. Beuraseuki jak bak kamoe, bék kamoe jak bak raseuki. Man ék mungken raseuki jak bak geutanyoe? Meunyoe geupeugah lé Allah, peue pasai nyan? Watée keunong tsunami, keunong geumpa, pane trok bantuan dum, atai luwa jak keunoe. Ikirém makanan dum, ipat i luwa, ideh dari Medan, dari Jakarta, dari luwa nanggroe jikirém makanan keunoe jak. Soe pajoh? Ureuëng seulamat, nyang maté pajoh tanoh. Teuma di ureuëng seulamat kan ka geupajoh nyan, pane nyan, raseuki ata jiôh jak keunoe. Ha, geupeugah lé Allah. Hayeue Allah Taala geupeugah. Saboh manok nyang na di meunasah sagoe bak sagoe iduek ka jameun. Manok nyan. Rayeuk-rayeuk itigom lé meuruwa dua goe hai teumeung. Iteumeung cen igrob pageue blah radeh, rayeuk manok nyan geupeuseulamat, geupeuseulamat. Watée peuseulamat, paih buleuen Molot, geuundang Teungku Abdul Wahid dari Tualang Cut. Troh keunoe geusie manok nyan geuteumeung lé Teungku Abdul Wahid. Ceurapée dua goe lét ham teumeung. Lôn hana payah lét-lét, ukeue lôn ijak. Pakon rezeki ka geuatô lé Allah, han tajak geutanyoe bak rezeki, ijak rezeki bak geutanyoe. Beuyakin, beuyakin. Peugah Tuhan, hayeue peugah lé Allah Taala. Lagée ureuëng na aneuëk dara, na aneuëk sikula, teungku, aneuëk tanyoe lam agam tajok sikula beumanyang sampai pré beuet-beuet. Hai teumeung jak u dayah gadôh ikot les, meurunoe nyoe jak cok S1, jak cok S2, keupeue tujuan? Meusti tapeugah, "Ngak kaya keuh." Pungo. Pungo ureuëng teumike meunan. Sebab kaya nyan hana musti ngon jak sikula. I gampông lôn kok kaya-kaya ureuëng. Di gampông lôn na rumoh teungku pageue pakai remote. Teubiet iteugon sré teuhah. Ngon remote teuhah pintoe pageue. Nyan meuntang meuinoe gampông nyoe gohlom na. Padahai sikula hana ijak jih, peubuet jih, meukat sabu-sabu. Moto siuroe lhée goe gantoe, ibeudôh ijak u Medan, ijak ngon Innova, iwoe ngon Pajero Sport, eunteuk singoh seupôt malam ngon iwoe ka ngon CRV, ai tukang. Meupeugawée pih hana dub nan, ipeugawée na nyang sampoe inoe hat, mantong ék moto sewa geuh. Meunyoe meunan jak sikula kon keu kaya nyan. Meunyoe ureuëng seumike keu kaya, meunyoe nyan cara taseumike, pungo lagée lôn peugah bunoe. Dum pawang-pawang bubé raya rumoh lhée-lhée tingkat, pawang buet geujak u laôt kon geujak sikula. Jadi keupeue cit jak sikula? Oh meunoe teungku, supaya ngon jak sikula nyan ngak meuteumeung duek bak jabatan, ngak jeuet keu gubernur, ngak jeuet keu bupati. Meunyoe nyan seumike brat lom pungo. Aci neueu lôn peugah, Allah ka lheueh geuatô, ka lheueh geuatô. Nyang jak sikula, jak cok S1, jak cok S2, cok titel nyoe, titel jih. Lôn pun ci neueu lôn peugah, neueu lôn, nyoe bukti fakta lôn peugah, untuk meunyoe kan lôn peugah droeneuh. Hai, lôn tanyong bak droeneuh. Nyang uroe nyoe teungoh panas that dari PA keuneuk ék keu gubernur soe? Muzakir, wakil gubernur Aceh uroe nyoe kan? Muzakir Manaf. Aci neueu watée tuléh Haji Muzakir Manaf atau garis miring Muallim. Na tuléh SH ujong? Na? Na SE ujong? Hana. Na SAG ujong? Na SPD ujong? Na S1 ujong? Sapeue atan? Muzakir Manaf. Muzakir nan geuh nyan, Manaf nan yah geuh. Lagée lôn Abdul Wahid Abdul Wahab. Wahid nan lôn, Wahab nan yah geuh. Uroe nyoe meutamah Haji Muzakir Manaf. Pakon meutuléh Haji? Karena ka lheueh jak haji. Meusigoe ngon lôn jak haji. 2014 meusapat i Arab ngon lôn. Hai meuseujid jih meusapat meunoe, kon keu meusapat saboh kama. Watée nyan lôn ngon Abu Paya Pasi. Ngon Abu Paya Pasi. Beudôh Muzakir Manaf watée nyan Muallim geujak bak Abu Paya Pasi bak hotel kamoe. Lôn teungeut inan. Lheueh meureumpok ngon Abu, beudôh ureuëng nyan itamong lam kama ipeugah lôn. Teungku, teungku, neubeudôh, Pak Muallim ka trok. Lôn jak mumat jaroe, lheueh mumat jaroe beudôh jak woe. Meuseujid jih jak saweue Abu Paya Pasi ka jak saweue kée, pakai pasoe nyang ka ilhab jak saweue. Karena jak haji, meutamah uroe nyoe Haji Muzakir Manaf. Lôn pih na nyang meunyoe titel ha nyang kan. Teuma hana meuhôi sagai dah, hana peureulée pih beuneuhôi nyan. Ah, hebat kan? Sabab meunoe, lôn tuan meunoe prinsip nyoe, Nabi Muhammad kan ureuëng pertama jak haji, tapi hantom pernah ihôi lé ureuëng, hantom pernah tadeungoe penghormatan selawat dan salam sama-sama geutanyoe sanjung sajikan kepada Haji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hana ikheun Haji Nabi Muhammad. Ya kan? Hana. Mai tanyoe tingkat hana ikheun haji mantong beungéh tu ka hayeue teuh Nabi Muhammad ta. Ha, maka hana ikheun hana masalah nyan. Ha, meusti na geukheun lé ureuëng Haji Teungku Abdul Wahid, hana masalah haji. Ya kan? Ha, sini dengar. Meunyoe meunan Muzakir Manaf ka meutamah ha, Haji Muzakir Manaf. Berarti Muzakir Manaf nyan hana jak sikula kan? Hai meutuju hana jak sikula, hana S1, hana S2. Ya kan? Ah, gak nyan teubiet lam uteuen jameun jak muprang jeuet keu panglima, akhirnya teubiet lam uteuen jeuet keu wakil gubernur Aceh. Ka? Neueu lôn peutreun lom. Dari Banda Aceh tapeutreun u Pidie, kon Pidie Jaya, karena Pidie plah dua, na Pidie Jaya, Pidie saboh Pidie. Di Pidie blah radeh na neutusoe nyang jeuet keu bupati. Nyoe kon kampanye bék salah ho. Bék enteuk sang-sang nyang kampanye geuyue piléh nyang kon, kon. Ya, nyoe bék salah sangka. Nyoe lôn keumeung peugah ureuëng nyang neueu watée geupeugah lé Allah Taala, kon ngon titel ngon jak sikula. Nyang jeuet keu bupati Pidie Sarjani. Dan Sarjani nyan hantom pernah sarjana. Ha, Sarjani Abdullah, kan? Ka hana S nyoe, hana S jih, jeuet keu bupati Pidie. Alèh nyan Pidie Jaya nyang keunong geumpa baroesa nyan, Pidie Jaya. Soe jeuet keu bupati? Teungku Ayub. Teungku Ayub nyan ureuëng GAM cit, ureuëng lam uteuen baroekon, Sarjani ureuëng lam uteuen cit. Meunyoe meunan jeuet keu bupati. Alèh nyan kan, nyoe inoe di Bireuen hana that muphom lôn tuan. Keudeh ju tapeugrob Aceh Timu. Aceh Timu jeuet keu bupati Rocky. Ya, Hasbalah. Hasbalah bin Muhammad Tayyib. Hana S1, hana SPG, hana sapeue. Hasballah Muhammad Tayeb sagai. Ka meutamah haji jak haji kareuna jiteumeung duek bupati, meutuléh Haji Hasballah bin Muhammad Tayeb atau di garis miring Rocky. Nyan pih ureuëng teubiet lam uteuen jeuet cit keu bupati. Nah, meunyoe meunan untuk jeuet keu bupati hana musti sikula manyang. Jak lam uteuen teubiet inan jeuet keu bupati. Kan cukup aneh saboh doa kan? Nyang awak jak lam uteuen barokon, teubiet lam uteuen duek lam kantô. Nyang duek lam kantô barokon, alah ka lam uteuen lawét nyoe. Oh, Teungku, lôn ngat jeuet keu anggota dewan. Jeuet anggota dewan hana musti sikula manyang. Aci neueu lôn atô lom. Teungku Mustafa Tangse nyang pidato-pidato atau digelar ureuëng Mustafa Roma. Na tom deungoe? Teungku Mustafa nyan keu tukang pidato, nyan ureuëng daerah lôn Aceh Timu, daerah Sungai Raya geuh nyan. Gobnyan gara-gara pidato ka geuduek keu anggota dewan, walaupun nyoe ka abéh masa kan. Jadi gobnyan kan ureuëng sikula gara-gara pidato jeuet keu anggota dewan. Abi Nasruddin Jeunieb, walaupun ka geutreun, pernah geuduek anggota dewan, keu kan jak sikula. Ahli nyan Teungku Yunus di Cut nyang pidato-pidato, jeuet keu anggota dewan. Hana jak sikula, cit alèh tamat SMA sagai. Jeuet keu anggota dewan. Teungku Rahman BTM nyang dakwah-dakwah pernah jeuet keu anggota dewan. Cukôp jai teungku-teungku dum jeuet keu anggota dewan. Hana jak sikula, ngon wab jak beuet. Oh, meusti hana neujak beuet uroe nyoe, hana meucéh jak sikula. Untuk jeuet anggota dewan, peugét lucu, beulucu, beuék peukhém ureuëng ban saboh Aceh, jeuet keu anggota dewan. Terbukti, Aji Uma. Ya kan? Aji Uma modal icangeng janda saboh, ija andok tuha bak takue, parang saboh geulélek Joni ngon Mando. Meuteumeung cit jeuet keu anggota dewan, DPD di Jakarta lom. Oh, hanjeuet kupeugah lawak, meulagu beugét su. Rafli. Rafli beureukan dalam syuruga, namun hayati, mon Megawati na di Jakarta. Ka geudeh bak mon Megawati. Meunyoe meunan ci peugah sigoe alasan droeneuh ngon wab jak sikula beujeuet keu anggota dewan beukaya, ci peugah droeneuh. Nyang galak habéh alasan bak lôn na sikhan moto teuk ipan putreun. Meunyoe meunan, yakinlah bahwa rizki semuanya telah diatur oleh Allah. Kita pemain, Allah sutradara, geuatur oleh Allah. Kita lakoni, tapeubuet lé geutanyoe sebagaimana yang telah diatur oleh sutradara. Bila filmnya bagus, anda akan bermain lama. Tapi filmnya tidak bagus, ditutup filmnya. Sekian, nama iték meulangue ju, nyan ka habéh cerita. Artinya, meunyoe tatuoh, tapeutimang nikmat nyang geubri lé Allah, silakan anda peutimang laju. Tapi na ureuëng sab ditutup buku oleh Allah. Hana gét ka meu'en kheun Allah, kaseb nyan hana soe nonton ka meu'en. Jeuet keu teungku hana gét ka meu'en, piôh ju keudeh. Ha, balée-balée itot lé gob ka payah beurangkat. Jeuet keu gubernur hana gét permainan kah, ipeutreun lé ureuëng, han tatem treun bak aki imat uyueb ireuta. Soeharto 32 thon bisa bermain. Permainan Soeharto, rupanya teududoe cerita hana gét lé, ibeudôh mahasiswa, ipeutreun Soeharto. Geuék Habibie, tidak bagus cerita, turun Habibie. Ahli nyan iék Megawati, ceritanya pun tidak bersambung, akhirnya turun. SBY meusambung dua boh periode mangat cerita, akhirnya turun. Ék Jokowi. Nyoe mungkin turun Jokowi, akan naik Joko kanan. Menurut cerita. Ka? Na jeulaih masalah? Jeulaih. Meunyoe meunan tapuwoe keu cerita bunoe. Ya kan? Nyang teungoh lôn peugah dan teupeue nyoe ka hana teupeue lé kan? Nyoe lam kawan nyoe jeuet tanyong bak ureuëng hana teupeue lé peue ata nyang teungoh lôn peugah. Nyang nyoe bahwa tanda droeneuh hana neusimak dakwah. Nyang ci neuduek neuteumiké peue ata ka lôn peugah bunoe. Hana tuho lé, lôn peugisa cerita bak Teungku Imum baca doa. Lang blang. Lang blang tuwoe nyoe. Allahumma in kana rizquna fil ardi, ya Allah. Meunyoe rezeki fil ardi dalam bumoe neupeuteubiet, fa akhrijhu. Wa in kana fis sama'i langét neupeutreun, ahli nyan wa in kana ba'idan faqarribhu. Nyang jauh neupeutoe, nyang keu maka lôn peugah bunoe rezeki luwa jak keunoe, meunyoe ka geuatô lé Allah. Tapeugah bak Allah, "Wa in kana qalilan fakatsirhu," meunyoe niet neupeulé ya Allah. "Wa in kana haraman fatahhirhu," meunyoe hareuem neupeuhaleue ya Allah. Nyan nyang gawat. Meunyoe hareuem neupeuhaleue. Ladôm geupike lé ureuëng meunyoe hareuem geupeuhaleue, meugeudrob teuk bui. Geudrop bui geumat, geukheun, "Wa in kana harraman," nyoe hareuem ya Allah, "fatahhirhu, fatahhirhu." Neupeuhaleue ya Allah, nyan kiamat donya hana haleue bui. Teuma kiban cit hareuem teupeuhaleue, nyan keuh contoh geutanyoe jak u blang. Tanyoe jak u blang teungku kon seuréng that ata-ata hareuem roh meucok kadang. Meunoe ceurita teungku, hai kon mandum ureuëng kan? Jinoe kan ateueng blang beda ngon ateueng neuheun, kan ya? Nan deungoe lé mantap. Ateueng blang ubeuet, ateueng neuheun raya. Ateueng blang ubeuet padé manyang, sa padé ka masak teungku. Tanyoe masak padé, gob masak padé, ateueng 5 senti sagai. Rupanya ipot angén reubah padé gob lam blang tanyoe, ateueng-ateueng keunoe meucaruh lam blang tanyoe. Atau ada kala padé tanyoe iplueng lam blang gob. Watée takeumeukoh teungku sa, takeumeukoh. Itanyoe takoh lam blang droe. Karena padé geurôb bak keudeh ateueng, tapinah tatarek ngon sadeueb. Sab, sab. Bak tapinah nyan curup meusangkot ngon ujong sadeueb padé gob lhée bak keunoe lam boh nibai tanyoe. Nyan hareuem peuhaleue. Nyan keuh nyan. Nyan keuh nyan nyang tapeugah bak Allah. Ata nyang hana taturi lé ka meusapat lam boh sinibai. Wa in kana harraman, ata hareuem nyan neupeuhaleue, ya Allah, hana kutuho lé, ya Allah, hana kutuho lé. Nyang meunan jih wa in kana harraman. Bék sampai wa in kana harraman itu nyoe, sadeueb-sadeueb lam blang gob dah na poi. Wa in kana harraman fatahhirhu. Nyan kan fatahhirhu, patah takue ni poi gob. Nyan. Maka hadirin yang berbahagia, watée tajak u blang tapeugah khauri blang, tabloe rumoh takhauri, karena na rumoh tameukawen takhanduri, tajak u laôt takhanduri, syukur kepada Allah, lahé Nabi takhanduri cit, tapeurayeuk uroe lahé Nabi karena bersyukur kepada Allah. Meusi nyan alasan lôn bi keu alasan Maulud, na ilôb lam ulée. Meunyoe han ilôb kupeugah lom leubeh. Meusi na ureuëng peugah han jeuet cit khauri Maulud, na alasan lom bak lôn, nyan barô phon na. Bék lapor lé eunteuk tadawa. Droeneuh peue alasan han jeuet khauri Maulud? Alheuh nyan peue tujuan Maulud? Nyoe nyang lôn peugah bunoe, sebagaimana nyoe Pak Geuchik na geusampaikan bunoe kan. Bakiban ureuëng panitia phon bunoe geupeugah bagaimana Rasulullah dalam berperang. Meunyoe taneuk ikot jejak Rasul, beulagée Rasul, han mampu, memang han mampu. Sebab akhlak Nabi luar biasa. Dan tujuan meusti tapeugah hikmah daripada geupeulahé Nabi, lagée geukheun lé Nabi, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Sesungguhnya aku dibangkitkan ke dunia untuk memperbaiki akhlak. Akhlak Nabi halôh that-that. Halôh that-that ikot. Meusi bunoe na geupeugah lé contoh lé ureuëng panitia bunoe phon geupeugah bagaimana Nabi dalam berperang. Ci neueu lôn peugah saboh contoh dalam perang akhlak Nabi. Bak saboh uroe teungku kafé han ék pike lé keu Nabi, geutat lé bagi. Sebab meunoe Nabi teungku meunyoe bak prang, gobnyan ikeue. Cukup teuga Nabi bak muprang, brat prang. Dan sabe-sabe Nabi geupimpin prang. Alheuh nyan taktik Rasulullah hebat, canggih Rasulullah. Pernah nyang lawan tidak seimbang, leubeh le musoh ngon sahabat-sahabat Nabi, termasuk watée terjadi perang Uhud. Maka watée neujak u haji lawét nyoe, meusti neujak u haji atau neujak umrah, droeneuh na iba bak teumpat syahid Uhud. Bak teumpat syahid Uhud nyan nyang lagée nyoe hai mi, ipageue meunoe luwah, kosong di dalam. Watée taeu hana kuburan. Pakon? Hana mupat lé kuburan nyang ka sare. Jadi tadong ju mantong ka keu taeu lapangan na. Nyang na meuri meutembok bacut nyan apa Nabi lam kawan nyan Hamzah. Jadi Hamzah nyan terbunuh dalam perang nyan. Jadi bak teumpat perang Uhud nyan, nyang meunoe keujadian. Nyoe lapangan terbuka. I sampéng nyan bukét gunong, teumasok geuboh nan Gunong Uhud. Watée nyan pasukan Nabi ngon pasukan musoh tidak seimbang. Le that-that pasukan musoh. Neukheun lé Nabi bak sahabat-sahabat neuh, "Hai, dong ateueh bukét mandum, ateueh bukét." Sehingga Nabi neuatô ateueh bukét, neupeudong tukang peumanah-peumanah, istilahnya meunyoe bahasa lawét nyoe sniper, penembak jitu. Jadi jameun ngon panah. Geuyue dong lé Nabi peumanah-peumanah nyoe ateueh bukét dong inoe. Inoe kah grup peumanah, inoe dong. Ka lheueh geuatô mandum, geukheun lé Nabi, "Hai, dalam suasana apapun, situasi apapun, jangan turun. Bék treun meusidroe yub. Dong ateueh bukét mantong, bék treun, na deungoe? Na, siap, siap, siap." Troklah pasukan. Watée trok musoh mulailah berkecamuk peperangan, timbak bam bum bam bum, teujipanah lé peumanah, truap trup keunong keu kafé. Teutiek-tiek kafé. Rupanya kafé nyoe teungku mantong ramé jih. Mantong ramé. Watée teutiek-tiek, teutiek-tiek kafé, ubena pasukan nyoe teungku le that-that, watée geukalon ka teutiek-tiek harta kafé le that. Maka turunlah mereka dari atas bukit, dari atas gunung, treun jak cok ghanimah, harta rampasan perang. Meunyoe bahasa geutanyoe Teungku ka beudé ka titik-titik jak cok beudé. Ha, teuma meunyoe na dompet ka awai tacok dompet ngon beudé lom kan? Ha, peue tanyong man dompet teubai-teubai that iba, ku kon jih lé dang kareue nyan, cok nyan, eu jiem kuneng teugom nyan. Rupanya watée nyan keuseumpatan musoh, eu lagée nyan, hingga mereka berbalik, terjadilah salah keupong, mubalek keupong, hingga kafir meungepung orang Islam. Mujipeutimba nyan keu sampai 80 droe maté ureuëng Islam watée nyan. Hinoe keu terbukti Teungku bahwa ureuëng Islam payah that patéh peumimpin. Nyan, eh? Dum Nabi hai patéh maka maté. Syahid ureuëng nyan. Teuma nyoe karena sahabat Nabi jameun syahid. Tapi sampai trok bak uroe nyoe ureuëng lagée nyan keujadian Teungku. Hana deungoe. Hana deungoe peumimpin. Si A tagoe, "Allah, hidup, hidup, hidup." Dua uroe teuk, peumimpin iteunak. Watée le péng sagai pan, meunan hana péng Teungku. Oh. Brat lom teumeunak. Tadheuet pusoe nyang meureumpok. Nyan kala. Rupanya inoe keusalahan. Akhirnya nabi-nabi watée nyan iteumeung poh. Nabi poh rab pansan Nabi. Iteumeung poh Nabi sehingga diisukan dalam perang Uhud nyan bahwa Nabi ka meuninggal, ureuëng Islam brat lom goyang. Sampai geucok Nabi lé Abu Bakar, geupuplueng Nabi Teungku sekitar 2 kilo dari teumpat nyan, rupanya na gunong saboh Teungku. Bak gunong nyan na guha. Ya, lôn tuan baroesa watée lôn tuan jak umrah baru na iba keunan. Watée lôn tuan jak haji uroe jih hana, baroesa watée lôn tuan jak umrah, iba lé travel sampai keunan, sampai lôn jak ék bak binéh guha nyan, manyang that guha teuk keudeh. Keunan geujak sak Nabi lé Abu Bakar. Nyan dub seutia Abu Bakar. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, akhlak Nabi dalam perang sabe-sabe perang. Sehingga watée sabe-sabe perang, kafé pikeran. Bak saboh uroe ikheun lé keumandan kafé bak Nabi Muhammad. Karena sudah terjadi sandra menyandra bahasa geutanyoe. Awak kafé ka idrop ureuëng Islam. Ureuëng Islam pih na geutheun kafé. Ha. Ibeudôh keumandan kafé jak bak Nabi, ci nyoe akhlak Nabi. Ha. Ikheun lé keumandan kafé bak Nabi, "Muhammad." Nyoe bahasa geutanyoe geuseuôt Nabi empat lôn. "Lôn keumandan kafir Muhammad." Geuseuôt Nabi, "Lôn keumandan ureuëng Islam." "Meunoe Muhammad, kiban. Hai tamuprang lé Muhammad, tiep-tiep uroe sabe-sabe lam prang nyoe sang hana man lé Muhammad." Meunyoe bahasa geutanyoe meunoe geuseuôt lé Nabi, meunyoe hai tamuprang, tapiôh. Nyan keuh reuncana piôh Muhammad, bék lé muprang. Muhammad tapeugét seumacam MOU meunyoe bahasa geutanyoe baroesa. Ya kan? Tanyoe watée piôh uroe nyan kan MOU. Ah, nyoe ka iteumimbak lom, hana meusoyu. Watée yue piôh MOU. Nyoe lé soyu, oh. Ah, watée tatanyong hana meusoyu. Geuseuôt lé ureuëng nyang bertanggung jawab, "Ilôn pih hana kuyu, mandum hana yu." Itimbak keudroe. Berarti OTK, orang tidak punya kalkulator. Ha, OTK, orang tidak punya kalkulator, hana kalkulator ya. Hana tambah-tambah, hana kali-kali bang ya. Ah. Rupanya watée nyan, watée ka pakat damé geukheun lé kafé nyan, "Muhammad, Muhammad, tadamé keudeh Muhammad, bék lé tamuprang jeuet, jeuet. Tapi Muhammad, dalam perdamaian nyoe Muhammad, geutanyoe tatukar tawanan. Kamoe hana lé prang gata, gata bék lé taprang kamoe, tatuka tawanan Muhammad." "Kiban tuka?" "Gata tapeuleueh awak kamoe nyang ka lheueh tadrop, i kamoe meupeuleueh awak gata cit." "Oh, jeuet," kheun Nabi. "Jeuet Muhammad, jeuet. Tapi meunoe Muhammad, kiban, gata tapeuleueh ureuëng kamoe 30. Di kamoe meupeuleueh awak gata 10. Jeuet?" Sahabat Nabi watée geudeungoe nyoe ka hana adil sagai. 30 yue peuleueh awaknyan, 10 peuleueh ureuëng Islam. Artinya, meunyoe yue peuleueh ureuëng Islam 100, sama dengan keu 300 payah tapeuleueh kafé. Meunyoe 300 tapeuleueh kafé, 100 peuleueh, kai ginton lom nyoe sang ka meuramah, ka meuramah. Nyoe pasti Nabi hana geutem. Itanyong lé keumandan kafé, "Kiban Muhammad, jeuet?" Geuseuôt lé Nabi, "Jeuet." Kafé pian pikiran ni. Kok jeuet? Ingat kafé bangai keu Muhammad. "Hai Muhammad, ci jaweueb sigoe teuk, jeuet 10 peuleueh awak lôn peuleueh awak gata, 30 peuleueh awak kamoe, jeuet." Tapi geukheun lé Nabi, "Peuleueh ureuëng Islam ilée, barô lôn peuleueh gata." Jeuet, jeuet itu keumandan kafé. Ingat, meunyoe nyan syarat Muhammad, ka barô ka jeuet. Ah, meunyoe meunan peuleueh ureuëng Islam 10 droe. Peuleueh tu ureuëng Islam 10 droe, sa watée peuleueh lé kafé, teungku dak pasal buka penjara ureuëng Islam, brrr, geuplueng keudeh lom uma. Jak lapor bak ureuëng Islam laén, "Geutat jra kamoe, geutat brat, geutat kop paléh kafé nyang geutat, memang kurang aja awaknyan. Model teuk ngapui rukok, lam punggong diculok." Nyan ban akai kafé. Rupanya cukup jra ureuëng Islam watée jitheun lé kafé. Nabi neukheun bak ureuëng kafé, "Hai, beudôh awak kah 30, beudôh gisa bak keumandan droe." Ban 30 droe kafé nyoe idong ibaréh teungku, ihôi bos droe, keumandan droe. "Bos!" Ikheun lé bos, "Keunoe kajak laju nyang ka ipeuleueh nyan, beuet keunoe peugah-peugah laju." "Bék ilée, bos. Kamoe keumeung peugah haba siat, bos." "Hai ka peugah watée trok keunoe, bék inan kadong." "Bos, neudeungoe ilée. Kamoe sang bos han meugisa lé keunan, bos." "Pakon?" "Mangat that sagoe nyoe, bos. Kamoe sajan Muhammad, bos, cukup diperlakukan dengan baik. Hantom kamoe eu lagée nyoe keu dalam prang, cukup gét ipeulaku kamoe. Kamoe watée éh malam, bos, meunyoe kaso jok keu kamoe, awaknyan tika, bos, iéh ateueh tika kaso keu kamoe. Meunyoe ijok tika keu kamoe, item éh awak Islam lam abée, ijok tika keu kamoe. Meunyoe pajoh, bos, item jok simanok keu kamoe, ipajoh eungkot masen," meunan lah bahasa geutanyoe. "Ipajoh eungkot masen lé awaknyan. Sakét kamoe jiboh ubat, malam jijaga kamoe, bos, cukup jilayani, lagée jamé kamoe trok keunoe kon lagée musoh, bos. Gét that akai awak Islam, bos. Mangat that sagoe nyoe ngon sagoe nyan, bos. Inoe kamoe malam, bos, neupeugah bak droeneuh, pajoh ruti bakar beungoh extra jos, bos." Keunong kopi Nescafe lom, bos, sagoe nyoe mangat that inoe, bos. Inan sagoe nyan ié leuhop sabe tajeuhak, bos. Ban 30 idong imucab, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Imucab. Islam gak kan? Anda punya Facebook? Droeneuh mi na Facebook? Meunyoe hana, jak daftar laju yoh galak itu. Inilah tujuan na Facebook, buka Facebook. Di Facebook, lôn tuan pernah lôn kalon dalam Facebook kejadian di Myanmar, awak-awak Rohingya, ya kan? Berapa kejamnya mereka, ureuëng-ureuëng Buddha, awak Buddha nyan jikeujam that keu awak Rohingya, awak Islam. Idak jitot udeb-udeb, perlakuan yang tidak manusiawi ateueh ureuëng Islam. Geugom banjir lé Allah Myanmar, lham mandum ureuëng maté deuk awaknyan. Soe nyang bantu? Ureuëng Islam. Ureuëng Islam bantu. Awak Israel dubna treb ka jipoh awak Palestina, teungku, meuseujid ineuk teuh jiglawa, jitimbak, macam ipeugét keu Palestina. Barosa tutong Israel. Watée tutong jibeudôh apui bansaboh nyan tutong. Hana ituha plueng. Ureuëng Islam datang memberikan bantuan kepada awak Israel. Masya Allah. Masjid itot di Papua, bansaboh nyan itot tan masjid lé kafé laknatillah. Tapi watée uroe raya Natal, awak Islam nyang na di Jakarta, pemuda-pemuda Islam jidong ijaga bék sampai jibom gereja. Cukup gét akai ureuëng Islam. Dak meudeh kan bah bék tajaga, teungku, tayue bom lom ngak keumah mai keudeh. Nyan dub gét ureuëng Islam. Inilah akhlak Rasul. Akhlak Rasul, masya Allah. Rupanya musoh nyang trok bak Nabi geupeurlakukan deungon gét. Sehingga imucab ban 30 droe. Keumandan blah radeh teudong teuha haba. Tingat keumandan, "Mai, rat noe kupeuleueh 10, rat deh 30 tamah." Paih 40 keu Muhammad. Ikheun lom lé keumandan, "Muhammad, tuka lom sigoe teuk jeuet, jeuet, tuka lom." Lagée sot lom keujadian. Sehingga karab lhée goe lagée nyan sabe keujadian. Ikheun lé keumandan blah radeh, "Muhammad, kaseb hana tuka lé. Pakon le meutamah keunan keunoe meusigoe that." Maté ulée kafé, pakon gét that akai Nabi neu keu musoh, teungku, nyang beungéh keu Nabi geubantu lé Nabi. Itanyoe uroe nyoe, teungku, keu musoh ngon musoh gét. Nyang aneh, nyang ngon beureukan sibak rukok dua, tapi uroe nyoe nyan jeuet keu musoh. Kon cukôp gura ureuëng Islam. Nyang saboh mok, saboh mok breueh tapajoh limong jameun, pakon uroe nyoe jeuet keu musoh? Ngon musoh ka gét. Nyang saboh gampông tatinggai, pakon tameulhô? Gara-gara partai nyan, padahai meutaba tan u akhirat. Watée talop lam kubu hana geutanyong lé malaikat, "Kah peue partai?" "Ulôn tuan Golkar." "Silakan tamong syeuruga." Masalah sok bajée, peue keuh di donya? Ureuëng nyang tapiléh gohlom teuntée peue malaikat ngon nyang tapiléh beutôi laju. Jameun lhée boh partai di Aceh, di Indonesia, Golkar, PDI, Ka'bah. Lhée boh nyan hai tem gét, pakri uroe nyoe nyang cukup le partai. Uroe jih kan bak geudang Teungku Imum, Allahu Akbar. Roh Teungku Imum PDI keu nyan. Bayeue Teungku Imum, ikheun bak jamaah. Oh, teubiet, teubiet. Hana sah seumayang. Han sah seutôt Teungku Imum keubeue. Teungku Imum keubeue ikheun. Padahai bajée, bajée keubeue keu soe. Bajée. Sabab di ureuëng sôk bajée nyan kadang bajée nyan geusôk até geuh gohlom teuntée keunan. Até ureuëng meunoe Teungku, watée uroe nyoe, uroe nyoe piléh, nyan bajée beurangkapeue jeuet geusôk Teungku. Tapi uroe nyoe piléh, sab keuneuk piléh keuneuk teubiet beungoh geujak, na ureuëng geujak sira geujak geupeuramah péng, 4 péng 1 juta nyoe neutôk, plôk ju geutôk bak nyan nyan. Padahai bajée laén geusôk, ho, cok bak 1 juta. Ikée beucongkée nyan itôk. Bajée jeuet beurangkapeue. Meunyoe meunan até. Bék nyang paké masalah bajée nyan sôk laju peue nyang meureumpok, ibi cap semprot sôk laju. Gamba moto meu sôk laju. Ibi gamba moto tang paké. Neueu sagai bék gamba paleng aret meuramah. Nyan nyang meuramah. Ibi gunci Inggréh, gamba gunci Inggréh likot sôk. Gamba sinso sôk. Ah, hana masalah jih sôk laju bajée nyan. Ah, meusti lagée Teungku Imum tanyoe, na gamba inoe tang, palée, lé nyang gunci Inggréh, geusôk laju nyan watée bak bengkel, watée meuseujid sôk bajée putéh, peue masalah? Ini akhlak Rasulullah. Tapi kée ka yakin kunyoe ka ipreh kée tambah kuwoe. Buka. Ata ladôm na ureuëng meunoe peugah, trok bak ayat SMS. Teungku, droeneuh meunyoe kon neupiléh nyoe Teungku, droeneuh kon biek bansa Aceh. Nyan, trok bak ayat nyan ipeugah. Na pernah ikirém SMS keu lôn awai-awai uroe jih. Alhamdulillah lawét nyoe gohlom. Ipeugah kon biek bansa Aceh. Ilôn lôn jaweueb, oh ma, ilôn meunyoe kon biek bansa Aceh ka keukang deh. Dan lôn hana susah meusi peugah lôn kon biek bansa Aceh, hana susah lôn. Kadang cit lôn biek bansa Arab geupeugah lé Allah. Teuma meunyoe itanyong lé ureuëng, ka lheueh neubeurbuat, droeneuh pat tinggai Teungku di Aceh, lôn ka lheueh beurbuat untuk Aceh. Ka lheueh lôn peubuet. Aci neueu lôn beurbuat keu Aceh. Lôn peureunah lôn jak beuet. Lôn beuet jameun bak Darussaadah. Na peureunah tinggai bak Darul Huda. Na peureunah lôn seumeubeuet. Dan ureuëng-ureuëng nyang lôn peubeuet lé lôn nyang iteumeung beuet bajuri bak lôn, di daerah gampông lôn jeuet neujak, na nyang ka jeuet keu geuchik dum. Ka jeuet keu geuchik. Awaknyan ka jeuet keu geuchik, lôn meudah gét. Ureuëng-ureuëng inong, aneuk-aneuk inong nyang lôn peubeuet lé lôn, jinoe ka meukawen ngon ureuëng rayeuk-rayeuk dum na nyang ka hana ituri lé lôn. Murit-murit lôn awai. Lôn peurunoe dike gampông, jeuet lôn meudike, sampoe keunong listrik lôn. Keunong wayeur listrik taloe raya jih Teungku, kareuna bak ipeuék mic, watée nyan keunong mic jibalek apui beureutoh meusen. Bum, lôn dalam tika teungoh lôn meudike, 3 meter u luwa tika bapo. Bubé raya beureutoh meusen, kareuna mupok apui watée nyan, jibeudôh apui bak meusen. Ka lheueh keunong listrik. Lôn jak dakwah, na sang lôn tuan rasa bacut kureueng meu-20 thon ka lôn jak dakwah. Lôn jak peuingat ureuëng Aceh. Dan lôn jak dakwah bak nyang han jeuet jak ureuëng lôn jak lôn. Darurat militer ubena teungku, na teungku nyang sampoe geupiôh dakwah geuplueng u Jawa. Bék lôn tanyong lôn peugah soe. Sampoe plueng tinggai, han geujeuet dong di Aceh. Lôn tuan lam darurat militer lôn jak dakwah. Moto Rio ka lheueh lôn ék. Nyan, moto Rio ék. Malam lôn woe dakwah peureunah jimat beudé bak keulileng keuieng lôn ipeuduek, kareuna watée nyan beureutoh bom di Idi. Teungoh dakwah beureutoh bom, bum, beureutoh bom raya that-that. Na Kopassus, Kopassus jak woe watée nyan malam nyan SGI lom. Ipeugah bak lôn, "Saya permisi Pak Teungku. Ini suasana begini." "Ya, ya, beudôh jih jak woe, tinggai lôn inan." Ikheun lé panitia bak lôn. Lheueh nyan ka seungab, ureuëng mantong na cit ureuëng-ureuëng meukat, "Teungku, hana peue, Teungku, tasambong lé. Hana peue, Teungku, ipancing, ipancing." Lôn beudôh lôn ék lom, goe-goe pancing geudah. Artinya goe-goe pancing, ipo ju neubeudé, trum, trum, ipo neubeudé, ateueh podium ipo, wii, wii, wii. Lôn beudôh lôn treun, lôn dong yup, lôn nonton aneuk beudé ipo. Sehingga watée lôn woe trok bak teungoh kota Idi, iteubiet teuntra peunoh lingka keuieng lôn ipeuduek beudé. Yue silak bajée, lôn silak bajée. Mana KTP? Lôn peuleumah KTP. Ibaca KTP, "Oh, Teungku ya, GAM itu berkedok Teungku juga. Adak GAM pih Teungku," si peugah. Artinya, kée kira GAM si lé awaknyan. Nyan. Lôn ikira GAM lé teuntra Teungku. Ikheun kamu juga GAM. Lôn ikira GAM, tapi bak watée trok lam kawan awak GAM, kée hana ikira sapeue. Hai sampoe inoe hai ka sapeue hana ibi. Ha. Nyoe kon beungéh lôn keu awak GAM. Seubab lôn GAM, adak sampoe uroe nyoe lôn GAM, hana patéh neujak keunoe aku silak jakrong. Teuma bèk neujak tanyong peue partai neupiléh nyan hana peugah. Tapi saya sudah berbuat untuk Aceh. 20 thon lôn jak dakwah. Na 20 thon Teungku. Dari pertama AM lôn jak dakwah. Unisam Teungku, Unisam, Nisam. Meusoe-soe ureueng jeuet jak. Tapi pernah dikeue lôn itimbak moto Rio lé awak GAM dari Bukét idang meubalek moto Rio lôn lam kawan teuntra poh 9 malam Teungku. Lewat dayah Abu Paloh Gadeng keudeh u dalam. Teungoh karu nyan lôn tuan dakwah, u dalam that keudeh trok Walu Papeuen lôn jak, tiep malam lôn jak. Marnah lôn jak ngon Honda malam, lôn woe malam Teungku, tiep malam lôn sweeping lé awak teuntra, lôn jak dakwah. Na nyang pernah sikarauh lôn jak trok ikheun panitia Teungku bèk neuék lé watèe teungoh ikop lé watèe, lôn beudôh lôn gisa lôn jak woe. Nyan kali. Dubnan lôn jak dakwah, lôn jak dakwah, lôn pakat ureueng bak beuet. Lôn seumeubeuet sampoe uroe nyoe, lôn seumeubeuet di gampông. Malam Jumat, beuneulakèe 20 juta neujok péng han lôn jak Teungku. Pakon? Lôn seumeubeuet di gampông, hana patéh neujak u gampông lôn jamaah kop ramé ka alhamdulillah. Alheuh nyan lôn panitia meuseujid di gampông. Meuseujid nyang pang Teungku Imum deh. Teungku Imum ka lheueh geujak u rumoh lôn. Ubé raya meuseujid Teungku lôn peugöt, dua boh meuseujid bak jaroe lôn. Teungoh sibok lôn jak dakwah, teutap lôn mita péng keu meuseujid di gampông, utôh teungoh keureuja. Teuma meunyoe dubnan lôn peubuet u Aceh, lôn hana kira bansa Aceh. Kadang barô kira bansa Aceh beuna ganja sibak bak babah, aneuk inong nyang sôk luweue keutat peuduek barong, oh, cok puwoe keu caramah keuh. Ya. Keujeuet meusti nyan ureueng peugah jak SMS, droeneuh kon biek bansa Aceh, ka keuh kon, kadang kah nyang biek bansa Aceh asli. Ha, meusti na ureueng beungéh meunan. Maka hadirin yang berbahagia, kai lé, meunyoe meunan tapuwoe bak thot keu cerita akhlak Nabi bunoe. Nabi sebagai panglima perang. Maka Rasulullah tanyoe geucerita dalam Al-Quran, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh na bak Rasulullah contoh teuladan nyang gét. Nabi geutanyoe jeuet keu contoh. Pat contoh bak Nabi nyoe cit taeu lé. Nyoe hana lôn peupanyang rak lahé Nabi ka biasa deungoe. Nabi Muhammad jeuet keu contoh Teungku bukan hanya Nabi, tapi mak Nabi, ayah Nabi jeuet keu contoh. Aci neu. Ayah Nabi Abdullah geupeulahé lam kawan ureueng paléh lagée geupeulahé Nabi geutanyoe lé Allah. Kan cukôp paléh Teungku masa 600 thon ikheun bak lagu 600 thon lheueh Nabi Isa tan lé agama di dalam alam jiseumah patong deungon beurhala, iblis jipuja ka deungon syaitan. Patong-patong jiseumah. Lam kawan ureueng seumah patong, lam kawan ureueng meurampok, jahiliyah leungkap barang dumpu nyan. Jahiliyah Teungku seumah patong nyang peurtama. Alheuh nyan imeurampok. Alheuh nyan iceumeucue. Alheuh nyan ipeungeut gob. Nyoe jahiliyah. Alheuh nyan imeuzina. Imeuzina nyang paleng parah, imeuzina jahiliyah. Bak tanyoe na cit Teungku ata lagée tapeugah tanyoe, meuceumeucue na bak tanyoe. Hai ceumeucue peue hana. Trok bak silop imeulasah gadoh. Peue hana. Meunyoe gadoh silop na cit hana aneh. Nyoe celeng-celeng lam lasah gadoh bak tanyoe. Ya kan? Aneuk keu na mandum. Seumah patong bak geutanyoe galom na taeu ureueng seumah patong. Tapi meunyoe patong dum peunoh ka lam keudè. Aci neujak u Bireuen neu lam toko ija nyoe patong teudong-dong bibirée. Peuthok siluweue, peuthok bajée leungkap teudong. Padahai ka meutuléh lam hadis Nabi, "La yadkhulul malaikatur rahmah." Han geutamong malaikat rahmat fihil asnam, rumoh nyang na patong. Bait fihil asnam, rumoh nyang na patong, nyang na asée lam rumoh nyan. Nyan han geulop malaikat rahmat. Meunyoe meunan ci neu teuk uroe nyoe bibirée peudong patong. Peudong ka teudong patong teuta-eu nyang agam thok siluweue li ka teudong, nyang ureueng inong ka pakai jilbab. Peue di ureueng meukat nyan ma geuh nyan? Peue syara ma atau syara yah geuh? Ubé-bé raya patong. Peusok bajée peudong. Tatanyong keupeue neupeusok bajée neupeudong patong lam keudè. Alasan meunoe Teungku, ngak bak ngak lagot barang. Ijih barang lagot, adak hana tapeuduek ikeue teutap lagot. Meunyoe barang lagot, u barang ipeureulée lé ureueng, adak hana tapeuleumah bak ureueng teutap iseutôt. Hana patéh, teungoh contoh. I luweue kolor na tom peureunah ipeusok bak patong? Na? Tapi ubena ureuëng nyang trok malam nyoe nyang tuha-tuha, na nyang hana sôk luwa kolor malam nyoe. Teukeudi na meudua droe lam kawan karena lillah apa geuh geujak. Meunyoe na geutanyoe malam nyoe teumeu 500, sang lôn tuan rasa 497 mandum geusôk kolor, lhée droe hana meusti. Tapi kolor nyan hantom pernah ipeuleumah, hantom ipusok bak patong ipeudong, tapi pakon lagot, barang lagot teutap geuseutôt lé ureuëng. Ureuëng meukat sabu-sabu ngon ganja na tong geupeuduek ikeue. Peuduek lam kaca lom, nyoe sabu-sabu nyoe asli barang, Pak. Nyoe nyang ata asli, nyoe kurang gét bacut, nyoe lem cap kaméng meulawa. Hana, geumeusom, tapi seutôt. Lé ureuëng meunyoe ka peureulée seutôt. Ureuëng bloe sabu-sabu nunggu keudeh likot moh jak. Bila peureulée na geurupoh manok, lam geurupoh manok duek. Na barang barô tiba. Ha, tatéh lé sigoe. Duek na. Lé nyan dudoe ka ulée keudeh lam geurupoh manok. Peugah bangat mantap that barang barô ipuwoe beuklam. Sigoe kuhirup lam umpung manok teungoh goh. Igop lah hotel hebat kan, lam geurupoh manok teungoh hebat. Pakon jak mita sabu-sabu trok lam weue leumo keudeh, keudeh lam weue leumo jak cok. Nah, ata peureulée. Meunyoe meunan pakon barang bajée leubeh peureulée, jilbab leubeh peureulée, tasom bacut pih jeuet, ibloe lé ureuëng. Keupeue musti peudong patong ikeue? Meunyoe meunan hana beda lé tanyoe ngon jahiliyah jameun. Jahiliyah seumah patong, tanyoe pih ka na patong. Uroe nyoe patong nyang na lam keudè keu u luwa, tinggai balek keu u dalam seumah sagai. Nyan sagai tinggai. Ka? Ceumeucue. Jahiliyah ceumeucue, tanyoe uroe nyoe teupat pat hana pancuri. Meurampok, bak tanyoe dum peurampok. Keujadian treb bacut ka, mungken droeneuh mantong teuingat, hana gét gadôh lom lam ingatan. Keujadian teungoh cok uroe timang di Geurugok ngon beudé meurampok, na teuingat? Keujadian di Geurugok nyang timbak meunimbak ngon peulisi maté dudoe keunong. Nyang 1 M keunan awak i jih 1 M lakée. 1 M nyang i sandra ureuëng, 1 M lakée. Jadi 1 M, rupanya di awak sandra tuwoe 1 M. M saboh kan maté, nangko nyang keujeuet maté jih. Adak meu M dua ilakée, berarti M dua main-main, mati main-main, hana maté. Kasus perampokan bank. Nyang ka meurampok uroe keujadian. Di Bernun pernah irampok bank. Di Idi cok uroe timang, ureuëng nyang na lam bank nyan lom irampok padum M iteumeung cok uroe, sampai hari ini belum dapat. Nyang meunan kasus perampokan juga jahiliyah ada, bak tanyoe pih na. Kasus yang belum sama persis, kasus pemerkosaan. Tapi hampir-hampir sama. Jahiliyah ipeurkosa ureuëng inong nungku meunoe cara jahiliyah peurkosa. Bayeue aneuk dara saboh cukup lagak geuba lé yah. Dan awak Arab nyan cukup lagak-lagak, nungku cukup tari awak Arab. Sebab ilong ka lheueh lôn eu ngon mata lôn. Meusi teukeudi awak Arab nyang model tôp muka ngon ija meunoe, keunan itôp nyang pakèk lagèe cadar. Nyoe rak keu nyoe meujungkat, nungku teutap meujungkat, kok brat meujungkat. Lôn pike pakon meujungkat cadar nyan. Rupanya lôn eu na nyang model taipleuh cadar, boh idong mancong-mancong that. Boh idong awak Arab cukup mancong. Kusang meunyoe tameukawen ngon awak Arab nyan ka lheueh lôn bayang, meunyoe taba jeulamé 15 mayam nyan boh idong tok meureumpok. Lagak that boh idong. Beda ngon geutanyoe ureuëng Aceh, ya kan? Tanyoe ureuëng Aceh watèe taeu badan rak likot, uma lagak, hawa taneu rak keu ban taeu rak keu, la ilaha illallah, boh idong lagèe bali pok lé Honda. Ladôm model phép inoe ibeudôh meujungkat meunan raya ruhueng idong geutanyoe. Inoe phép kudeh raya, teuh taeu lam ruhueng idong nyan batèe-batèe giok na i dalam. Jareueng lagak boh idong tanyoe. Hana patéh ci neueu nyang mandum kot-kot jai ureuëng inong malam nyoe ci neupareksa boh idong pat nyang ka lagak. Ngat talo ngon awak Arab. Awak Arab pun lagak-lagak boh idong. Awak Arab nyang model jitôp muka nyan lôn kalon deuh mata nyan, nyang deuh mata nungku nyoe kan, bak binéh mata nyoe sab ipakèk ceulak itam geudeh nungku, ceulak itam nyoe. Alèh nyan lé ipakèk ceulak itam bak brôk mata nyoe kulét jih putéh kunéng, putéh kunéng. Ipakèk teuk shadow inoe nungku nyang model agak biru bacut. Coba neubayangkan biru keunong ngon kunéng keunong itam alis, cukup lagak mata. Cukup lagak awak Arab. Nyan bèk neupeubuet lé droeneuh. Itanyoe tawoe rumoh ka teuaboh shadow biru droe teuh kulét itam biru dongker hi. Lôn peurati awak Arab Teungku meugincu hana iboh, tapi cukup lagak. Sang beudak hana iboh awaknyan, tapi cukup lagak kulét jih. Itanyoe lheueh geuboh beudak gét putéh muka, teuk jaroe itam, peue bah hi ureuëng. Ladôm na ureuëng teuka geuboh beudak putéh keunoe, noe sagai bang geusot jilbab nyoe keunoe bak binéh punyueng itam mandum. Ya kan? Cit ka meunan geupeugah Tuhan, awaknyan cukup lagak. Maka watée ieu lé awak Arab, ijak awak Arab nyang raya-raya, nyang suam, ieu inong lagak that. Meusti na limong, Teungku. Icukéh ngon. Oi, ya, hi. Kiban, hambo, itu lé ngon hambo bos. Nyoe jahiliyah jameun lôn peugah keu Arab jinoe. Ibeudôh ijak ju keunan meusti limong, na sinong nyan ngon yah. Ibeudôh ireupah ju yah. Geutôi lé ureuëng mai peurekosa yah, Teungku, pané na. Jahiliyah hana trok keunan bangai. Ireupah yah ipoh. Dum, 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 itumbok yah. Puam, teutiek yah deh. Ha, ék mumat lé yah, baru ipeurekosa aneuk. Ka keu di yah geu mantong. Nyan ban keujam. Lam kawan ramé ju, hana meusom-meusom. Lam kawan ramé, pakon hana meusom? Hana teumpat meusom. Sebab di Arab nyan sampoe uroe nyoe peungeuh meunan. Hana bak kayée. Keu lagée tanyoe Aceh noe luwah that teumpat meusom. Itanyoe cok inong saboh peuduek likot na, ui, ba tingat dudoe nyoe kupeurekosa, kupeuabui malam nyoe. Dudoe tingat ho kuba. Bah lam bak pisang nyan. Syup tamong lam bak pisang. Na ureuëng nyang teungoh ko pisang. Ie teubiet. Sa. Na lam bak ngom, blum lam bak ngom. Jadeh buet. Na pat meusom. Atau paléng kureueng bah kuba binéh laôt, cru keudeh bak binéh laôt, trok binéh laôt ramé that ureuëng. Wék, wék ngon Honda siat. Inoe hon jak bang, santai di jalan-jalan. Rupanya na bak seukée, bak binéh laôt na bak seukée. Dudoe tamong ju lam bak seukée nyan na bui nyan dua boh. Ikheun lé bui nyan bak ngon ni, ka jeuet teubiet, ka jeuet teubiet, ka trok bui laén ni pai. Ikheun lé bui nyan bak ngon ilom, nyoe tanyoe ka jeuet teubiet. Sabab awaknyan na sikula, tanyoe hana sikula, ka jeuet teubiet tanyoe. Bai tamong awaknyan nyang na sikula. Awaknyan na ijazah, bai mubuet awaknyan na dalam. Brrr, ikheun bak aneuk, bak kadang lé aneuk, bui laén ka trok. Tanyoe teumpat luwah teumpat meusom. Di Arab hana teumpat meusom. Hana itu ho jak. Bak ineuk pulot lam bak meuria, na bak meuria, pulot lam bak pisang, na bak pisang. Ikeue kawan ramé peurekosa, naudzubillah, begitu kejam jahiliyah. Tapi nyan ka mulai terulang bak nyoe. Cit nyoe dalam peugah. Pernah kejadian di Jakarta lam moto peurekosa ureuëng. Keunan deungoe bak TV. Lam moto peurekosa ureuëng. Ya, ya. Lam kontrol. Di Aceh juga pernah kejadian lam moto peurekosa ureuëng. Walau dalam bahasa suka sama suka. Tapi yang namanya tidak diikat dengan ikatan nikah, namanya perkosa. Kok le kejadian di Aceh, yaitu meueng moto teudong, mesin hana udeb, moto meugok-gok, kiban cara. Gempa hana. Moto meugok-gok ureuëng di dalam. Biasa meunyoe gempa teutap geugrok uyueb. Nyoe hana, teunang ureuëng di dalam. Watée lôn peugah meunoe sang-sang kon dajieue that haba Teungku, tapi kon itu fakta. Lôn peugah saboh cerita beuh, meunyoe kon neutanyong-tanyong bak ureuëng, dalam koran hana ipasoe, tapi nyang keu nyan maka han patéh lé droeneuh. Sekitar mungkin nyoe ka treb bacut cerita, sekitar 1 tahun yang silam. Sithon nyang ka u likot lôn rasa. Pernah kejadian daerah Aceh Timu, nyoe ka lôn peugah. Nah, hantam bèk hana patéh. Di Aceh Timu, Teungku, pernah bak saboh malam di daerah Sungai Raya. Sungai Raya, Aceh Timu, bak mupok, kena kejadian mupok inong wali kota Langsa meuninggai, nan deungoe? Ya kan? Inong wali kota toke su'um ideh ikheun. Usman Abdullah nan gobnyan digelar dengan toke su'um, mupok geuwoe di Banda, mupok moto, moto Innova, mupok ngon moto deueng, meuninggai ban saboh moto. Daerah i meukat-meukat i u inan, lewat keudè Sungai Raya. Pernah kejadian saboh moto, Teungku, iplueng moto pribadi mupok ngon saboh moto ba barang, putôh moto nyan. Putôh nyang aneh rot ateueh putôh. Moto pribadi nyoe putôh rot ateueh, bubong teuba po keudeh, ureuëng di dalam teusut u luwa, lhée droe, dua droe ureuëng teulanjang bulat meusineuk hana beuneung bak tuboh. Nah, mungkin na pernah deungoe cerita nyan. Nyang teusut u luwa teuba po keudeh sidroe aneuëk inong. Aneuëk gadis sidroe teuk ureuëng agam nyang ka na peurumoh teusut u luwa keudeh hana ileue hana bajée. Aneuëk dara nyan sidroe teuk nyang na bajée. Hasil olah TKP. Ah, kan sampai ilong bangai kutrok keunan. Pereksa punya pereksa, rupanya meunoe keujadian. Nyoe bèk lôn peugah pat gampông, teuk jeuet keu aéb sang-sang lôn jak peuhina gampông gob. Adan meusti neutanyong pribadi, han lôn peugah cit, lôn takot meuhaba-haba singoh. Nyoe hék bak lôn tajaga haba nyoe. Tapi nyoe lôn peugah keu contoh uroe nyoe bahwa teujadi. Rupanya pereksa punya pereksa, si dara nyoe imeuzina dua ngon ureueng agam nyoe, ureueng agam nyoe ka na peurumoh geuh, peurumoh gobnyan teungoh mumè. Meuzina lam moto dua geuh. Lam moto. Sedangkan lam moto nyan na supir sidroe. Supir. Jadi supir nyoe rupanya teungku lalè bak kalon bak kaca pion ata filem pre kan. Bak lalè kalon kaca pion hana geu moto laén ikeue meugambo tu moto gob. Meuninggai balè. Cukup aneh sineng nyoe. Nyoe geutanyoe nyoe ureueng Aceh man han lôn peugah pat gampông. Neu kan beuhe that sineng nyoe dua droe ureueng agam, sidroe tukang nonton jimeuzina ngon sidroe ureueng agam. Itu sudah ada di Aceh. Nauzubillah min. Mudah-mudahan tidak terulang kembali. Ya, ni. Maka nyoe lôn peugah jahiliyah bunoe. Artinya jahiliyah peue nyang ipeubuet jahiliyah terulang, terulang, geureli kembali lé Allah. Abdullah ayah Nabi nyan keuh lam kawan ureueng nyang lagèe nyan geupeulahé lé Allah, nyan nyang peureulèe peugah. Abdullah. Abdullah lam kawan nyan geupeulahé, Aminah ibunda Nabi kita Muhammad juga di tengah-tengah mereka terlahir. Abdullah ayah Nabi teungku cukup lagak ureueng, hana ureueng lagak seutampan Abdullah. Cukup lagak ureueng. Dum ureueng inong galak keu Abdullah, ureueng inong Arab cukup lagak-lagak ka lheueh lôn peugah, pungo keu Abdullah, tapi satu orang pun tidak pernah dijamah oleh Abdullah. Meusidroe ureueng hantom pernah teumé cukéh Abdullah. Nyan dub geujaga droe geuh Abdullah. Dan mak Nabi Siti Aminah hantom pernah ijeumeung cukéh lé aneuk agam meusigoe teungku pulom ini bak piasan malam. Hana ijeumeung mat. Cukup geujaga droe geuh. Karena sama-sama jaga droe Abdullah, geujaga droe Aminah, geujaga droe. Abdullah tidak pernah mabuk. Jahiliyah teungku minuman kon ijép, kon tingkat ijép. Imanoe ngon minuman. Imanoe, pakon imanoe? Karena di Arab nyan dua boh musim teungku. Nya, lôn ban lôn barokon bak dakwah lôn peugah, tapi ban dua boh musim nyang kali lôn tuan rasa. Yang pertama musim su'um di Arab. 2014 lôn tuan jak haji teungku, iteubiet darah lam idong lôn. Nyan dub su'um, su'um that-that. Meukrib-krib su'um. Teuh lôn hi idong, lôn eu darah iteubiet. Oh, man lagèe lôn peugah bak dakwah jameun. Tapi barosa lôn tuan jak, ujak umrah, leupie teuma nyan, keujeuet dua boh, musim su'um, su'um that leupie luar biasa. Nyoe di Madinah teungku cukup leupie, meukrib-krib leupie. Uroe meukrib-krib su'um, leupie nyoe meukrib-krib lé. Maka watèe musim leupie jahiliyah teungku icok ie minuman, imanoe, ngak su'um tuboh. Ijép imanoe. Jadi, rupanya minuman nyan untuk peusu'um tuboh. Nyang keujeuet cit neueu awak bulèk, neuwoe u rumoh neunonton TV, enteuk neueu filem-filem Amerika saboh teungku. Nyan filem Amerika, asai na filem pasti ijép ie awaknyan. Watèe ijép ie meunoe, nyan ie mabôk nyan, ie minuman nyan, iboh lam glah, teungku glah hana rayeuk, lagèe glah uroe raya nyoe keunan. Glah model teudong geu meunoe nyang meunan sab bulat, nyang babah ju ubeuet, nyang pruet raya bacut meunan. Ha, kan? Nyang glah nyang uroe raya. Ha, biasa rumoh ureueng kaya tajak nyang glah nyan ibi. Ha, nyang ie dua nyoe. Aci neueu teuk awaknyan jieb ie, sab, sret, iling geulang glah. Nyan hana meuseupeurempat beda, BO ie. Watèe neuk jieb ipupok glah, ting, sret ijieb. Dua neuk sagai seumpom jak ju. Kan hana lé jieb kan? Untuk peusu'um tuboh. Nyang awaknyan. Beda ngon ureueng Aceh jieb. Di tanyoe ureueng Aceh meunyoe geuteumeung minuman, saboh jerigen teuka jieb. Jangankan ureueng taplek lam tangki Honda, Honda buhuai. Itanyoe grok, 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 grok. Nyang ka puas that. Seunang that até. Awaknyan hana BO sagai, untuk peuhangat. Maka icok imanoe ngon wung. Nyang keujeuet cit neueu awak Amerika. Meusti teukeudi muprang, tum, keunong itimbak. Bam, titik icok minuman lam kaca sep. Iplè ateueh teumuka keunan. Ya, nah, sebab jih ureueng keunong beudé, teududoe sijuek aju teungku. Meunyoe treb nyang darah iteubiet laju, tanyoe sijuek, sijuek leupie aju. Maka iplè ateueh minuman ju, iplè aju ateueh. Ya, ngak su'um tuboh. Maka hadirin yang berbahagia, awaknyan jijieb imanoe ngon minuman. Abdullah ayah Nabi, bèk an geuneuk manoe meugeujép that, bèk an geujép meugecukéh. Ya, cukup akhir. Tinggai lam kawan ureueng sulet, jahiliyah cukup brat sulet, tapi Abdullah tidak pernah sulit. Hana toh sulet Abdullah. Mabôk lam kawan ureueng mabôk, han mabôk. Ya, gitu. Maka kan na ureueng peugah meunoe. Keunan geukheun lé ureueng lawét nyoe teungku umat, teungku peungaroh lingkungan brat that-that teungku. Nyan ilôn han kupatéh. Han kupatéh. Sebab lingkungan han peungaroh tanyoe. Nyang beutôi tanyoe peungaroh lingkungan. Meunyoe lingkungan ék peungaroh tanyoe, cukup mangat udép tanyoe. Uroe nyoe dayah nyang paleng rayeuk teukeunal trok u luwa, Samalanga. Samalanga jithée ka trok u Malaysia ban saboh nyan ithée Samalanga. Meunyoe ék ipeungaroh lé lingkungan tanyoe Teungku, tabloe tanoh i Samalanga bék u dayah, i sampéng-sampéng dayah taduek ju inan, bandum malém teuh. Ngon awak beuet-beuet awak nyan mantong malém tanyoe. Sang meunyoe dum nan ureuëng beuet i Samalanga lôn tuan rasa kon ureuëng malém, leumo-leumo malém. Nyoe peungaroh lingkungan. Teuteupuwoe leumo Samalanga itanyong lé gob, "Nyan pane leumo?" "Leumo Samalanga." Jeuet imeu, geutuwoe lé ureuëng, "Peue leumo Samalanga, peue meuimeu, meuyadan i meulasah jeuet." Ya kan? Meusti peungaroh ngon lingkungan kan mudah that. Taduek saja ureuëng malém, malém tanyoe, taduek ngon ureuëng gét, ka gét tanyoe. Tapi nyang beutôi ureuëng peungaroh lingkungan. Lingkungan tidak bisa mempengaruhi manusia. Cun contoh, nyan manusia yang punya otak, punya daya pikir, punya hati, tapi tidak bisa dipengaruhi oleh lingkungan. Binatang nunggu hana utak untuk berpikir, tidak punya hati untuk berpikir. Tapi binatang han ék pengaruh lé lingkungan. Contoh, lôn tanyong bak droeneuh. Eungkôt surée pat lahé? Peubuet bak rumoh sakét Zainal Abidin droeneuh. Eungkôt surée lahé lam laôt. Lôn tanyong bak droeneuh, laôt tabeue peue mamèh? Masen. Ié laôt klat masen ku. Lheueh masen, leukiet masen. Kon tingkat masen sira ku. Meunyoe meukeumeuet bak beusi tarah pingan, hana tacuco pingan, nyan tapajoh bu masen gara-gara cit bak pingan. Lôn ka lheueh lôn jak u laôt. Nyo. Jadi peue nyang lôn peugah nyoe ka lheueh lôn buktikan. Nyan duek masen, leukiet masen ié laôt. Tapi eungkôt surée tiep uroe meulayi manyak ijép ié laôt sampoe tuha ijép ié laôt. Watée lheueh takawé, tapukat, tapeuteungoh u darat, tapuwoe u rumoh payah boh sira ka klik. Han teupeungaroh ngon lingkungan. Adak meudeh meumasen teuh eungkôt surée, ban tapajoh masen that-that, tatanyong bak eungkôt surée, "Pakon masen that lé?" Itu eungkôt surée, "Peungaroh lingkungan, Bang." Eungkôt reugak tinggai lam laôt hana masen. Dumpeue eungkôt tinggai lam laôt hana masen. Bieng tinggai lam laôt hana masen. Udeueng tinggai lam ié masen hana masen. Meunyoe meunan lingkungan tidak bisa mempengaruhi. Nyang beutôi tanyoe lah nyang mempengaruhi lingkungan. Maka ayah Nabi Teungku hana istilah pengaruh lingkungan. Nyang keujeuet meunyoe na ureuëng peugah, "Uroe nyoe Teungku brat that pengaruh lingkungan." Eh, leubo nyoe. Nyoe bak lôn neupeugah payah na teumike lé nyan. Nyoe ureuëng laén sang ipatéh laju kèe, na kuteumé patéh, na kuteumé patéh nyan mantong le lak kai droe kulom. Ha. Maka ayah Nabi hana roh mabök, han mabök, hana roh peurkosa. Karena gobnyan gét that-that Teungku geujaga droe. Maka rupanya Allah geukiremlah seorang wanita salihah. Itulah Siti Aminah, ya. Siti Aminah karena geujaga droe geuh, maka geukirem ureuëng gét lé Allah. Rupanya meunan udeb tanyoe Teungku. Jadi tanyoe meunyoe peureulée u inong tanyoe beugét, beu ureuëng beuet, tanyoe beutabeuet. Nya, meunan. Untuk tapancéng nyan ngon meunan. Maka Allah geupeujodoh tanyoe kon saban lagée udeb tanyoe Teungku. Tanyoe peue ata profesi tanyoe. Ci neu umumnya Allah geupeukawen. Nyan geupeukawen peugawée lé Allah umumnya ngon peugawée geupeukawen. Walaupun na saboh-saboh kon, ya kan? Ci neu peugawée ngon peugawée meukawen. Nyan meunurot nyan, meunurot pancingan meunan na tanyoe. Meunyoe lakoe guru, peurumoh bak kantô camat. Atau lakoe bak kantô camat, peurumoh guru. Dokto ngon dokto meukawen. Dokto gigi ngon dokto kandungan meukawen. Nya. Kadang-kadang peurumoh geuh bagian suet igoe gob, di lakoe bagian bongkar meusen gob. Adak meudeh meunoe, di peurumoh geuh jih jurusan sabe-sabe inong, di lakoe bagian suet igoe gob. Tapi kan meudeh balek-balek. Pokok jih nyang seprofesi dokto ngon dokto meurumpok, peugawée ngon peugawée, artis ngon artis meukawen. Nyan artis nyang na di Jakarta sabe-sabe artis. Kan tanyoe hai tueng lé artis nyan. Ha, meusti awak meunasah sagoe jak jak keudeh, hai tem. Hai tem, mana pun neutre, kan bah teteh, mana pun teteh, lôn kalau kujak payah kuwoe lom. Ya, walaupun lagée nyoe, hi, ku kalau kujak dakwah u Jawa ngu, u Jawa. Kali nyoe lôn na undangan u Norwegia, nunggu, tapi hana lôn jak, hai, han sép watée. Barosa lôn tuan woe di Arab, karena transit Singapura, ilakée awaknyan jadwal Singapura, han teumeung lé, payah han sép jadwal. Teungku Imum ka lheueh geujak rumoh lôn, lôn peuleumah kalender, han lé, han sép watée. Sampai watée telepon lé ureuëng, hana meusimalam nunggu, na tanggai 32 nyang na leumah. Ha, kan? Ma meunyoe empat ya Aceh, han sép jadwal, peubuet tajak lingkeue keudeh u luwa, ma. Nyang meunan prinsip lôn. Di Jawa nyan ka lheueh pernah lôn jak. Uroe jih di Bekasi na lôn dakwah, di Klender na lôn dakwah, alèh nyan di Depok na lôn dakwah, alèh nyan di keudeh u Bogor, u Cikupa Bogor, alèh nyan Tangerang, Leuwiliang Bogor, di Tanjung Priok na lôn tuan dakwah. Nyoe kali nyoe barosa jak nyang Teungku Asnawi nyang pat nyang di Jangka keunan, ngon lôn tuan nyoe uroe jih jadwal lôn tuan jok-jok, barosa geuh nyan u Jawa jak. Lôn itelepon hai kujak lé. Sebab di Jawa meunoe ku hék tadakwah. Watée tajak bak jalan, meunyoe sempat macet bak jalan, nyan teudong tanyoe trok 2 jeuem, nyan teudong moto hana meugerak. Nyan meunan watée macet. Jadi meunyoe sakét iek teuh ka keupayah pakai pampers. Meunyoe di Aceh sakét iek jeuet tapiôh meulasa, na galon, atau na rumoh ureuëng lagée nyan, taplueng ju, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Uma iek sakét that, numpang siat na mon." Geutunyok lé ureuëng, tapi meunyoe Jawa Teungku geudong mewah, mungken taplueng lam geudong gob numpang keuncing seumeutar. Hana teumpat piôh. Nyang keunan risiko di Jawa, ahli nyan BO ujeuen banjir, cukup pakat banjir di Jawa. Kali lôn, hana tuho treun ié, keu jeuet Jakarta sabe banjir. Maka awaknyan telepon lé lôn, "Teungku neujak keunoe sigoe, teuh hai kujak ubah." Ya, meunan. Meuhinoe Aceh karang hai lôn jak lé lôn peugah. Ya. Malah uroe nyoe na teungku-teungku nyang teungku teumasok Teungku Mulyadi, ya. Teungku Mulyadi ka mulai geupeugah dayah ka geuseumeubeuet di gampông. Malah jadwal ka geukurangi gobnyan lé geuseumeubeuet. Lôn tuan piléh peue program ukeue. Gobnyan ka geupeugah balée, lôn tuan lhée payah mita inong balée, um. Hai musoh jih seumeubeuet cit, biasalah. Bukan deungon ilée. Meunyoe meunan nyang lôn keumeung peugah, Allah geupeurumpok jodoh artis ngon artis. Meunyoe lakoe jak u blang, peurumoh tukang seumula bak gob. Ureuëng meukat, sabe-sabe meukat geupeukawen lé Tuhan. Ureuëng meukat nyang saban meukat. Meunyoe ureuëng meukat meuh paleng ubeuet ngon ureuëng meukat honda nyang sadup-sadup itamong péng. Ureuëng meukat ija geumeukawen ngon ureuëng meukat ija atau ureuëng meukat honda nyang meunan geupeukawen. Sabab hantom taeu meunoe ureuëng meukat meuh geupeukawen lé Allah ngon awak meukat ureuëng phon. Eh? Ha, han nyambong. Meusti lakoe tukang ba ureuëng phon nyan meukawen ngon ureuëng inong tukang po ôn bayam. Nyan cocok. Meusti ureuëng meukat kacang geupeukawen lé Allah ngon awak meukat jagong. Aci neutanyong bak ureuëng meukat kacang, na nyang meurumpok peurumoh geuh artis? Hana. Meunan geupeugah. Ureuëng sikula, nyoe kon tahina, kon tahina, tapi jodoh tanyoe, neuwoe teuk neuseumiké keudroe, nyoe dalam peugah. Meunan geupeugah lé Allah, jodoh tanyoe. Meunyoe tanyoe ureuëng beuet, sabe-sabe beuet geupeukawen lé Allah. Ureuëng sikula, sabe-sabe sikula, kareuna hina lam rumoh sikula meuthon-thon, ngon sapat duek, sapat berbagi, watée KKN sama-sama, akhirnya meukawen. Ureuëng beuet kareuna hina lam dayah, geuseumeubeuet jih sabe-sabe geu, meukawen. Jodoh tanyoe geupeugah meunan Tuhan. Meunyoe tanyoe saleh, akhirnya Allah geuintat ureuëng salihah rumoh tanyoe. Maka na sidroe aneuk inong Teungku ituléh bak Facebook lam HP. Inoe hana ka kujak lôn keu ka teubayang nyang laén. Ka lôn peuleumah contoh, paét tadong pih bak-bak thot. Man peudiom bék tapinah meunoe ngat tam tadeuem-tadeuem kadang mumang-mumang teuh. Sidroe aneuk inong bak Facebook ituléh nan bak DP. Peue ikheun DP peue? Oh, bak layar depan atau depan layar? Oh. Ituléh nan, oh, lé ituléh nama, ituléh alamat, ituléh nan. Bak profil ituléh, sab ituléh. Pekerjaan mencari ridha Allah Subhanahu wa Taala. Status mendambakan seorang suami yang saleha, yang saleh, yang bisa menjadi imam, bisa membimbing ke dunia dan akhirat. Aci neuteumiké siat. Jih peureulée keu lakoe nyang menjadi imam, bisa membimbingnya, bisa membimbingnya, bisa menuntunnya sampai ke akhirat. Ituléh bak Facebook. Lakoe saleh, geukeubah bak Facebook itu, kan? Kan hinan teumpat jih. Lakoe saleh geukeubah lé Allah bak dayah. Wanita salihah, ureueng inong nyang salihah kan bak Facebook geukeubah lé Allah. Wanita salihah geukeubah lé Allah puboh bak dapu droeneuh. Nyoe hai deungoe lé, keudeh bèk neujaweueb kon-kon. Igob bak dayah, droeneuh bak dapu. Lakoe saleh meunoe jih. Dikala mugreb ada di meunasah, itu saleh. Dikala isya dia pun ada di meunasah atau subuh gobnyan na i meunasah. Dikala salat, watée-watée salat dia berada di rumah Allah, itu saleh. Bukan di Facebook. Teungoh mugreb, teungoh balah Facebook, peue saleh ma geuh. Lakoe saleh mugreb dia di meulasah. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Leupie até. Di peurumoh rumoh tingat, lakoe lôn azan, masya Allah. Hana salah lôn, lôn piléh, ya Allah. Meunyoe nyan neubi jodoh lôn, itu harapan lôn, ya Allah. Na yah tuan lam kawan geujeungeuk meulintèe kèe lakoe. Tingat geududoe keupeue jameun meuhai that kucok jeulamé. Tak meukuteupeu lagèe nyan lagak ibang uma. Nyoe na reuncana meunyoe na raseuki keuneuk pulang jeulamé sideungoe. Hayya 'alal falah. Geudeungoe lé ureueng peue radio meulasah ipeudeb. Nyan. Aneuk-aneuk muda tampil azan, mak meuneuk sulong, kata tiap malam bak idong sulong. Nyan ka hana pre malam duek meunan tu, meunyoe kupre meupadum malam. Oh, lagak lom. Hai pajan cit aneuk embong droe tiga geuh. Ikamoe teungku nyang keu keuseumpatan hai. Hai meunyoe bak agama bah beumbong ni keudeh, cit gak. Sebab meunoe peue Nabi, "At-takaburu 'alal mutakabirin sadaqatun." Teukabo di ateueh teukabo seudeukah. Hai kamoe hai meuseudeukah laén, meuseudeukah nyan dah. Beulagèe nyan. Nyoe kan. Aneuk muda, oh, pulan tetro meulasah tak geutak awak. Hayya 'alal falah. Na nyang kheun ka geuwoe lom Bang Irwandi bai. Ipike tu pesawat Irwandi. Allahu Akbar, Allah. Nyan bèk an ureueng i rumoh geuneuk jak u meulasah, nyang ka trok meulasah geuh awak. Na nyang ka geudong bak pintoe pageue geudeungoe geupike kujak peue bèk, kujak peue bèk, geugisa geuh awak. Itanyong lé ureueng hana neujak u meulasah, hana peue that takarat. Ipak i meulasah teungoh geutarek nyawöng peue tajampu masalah. Nyan. Lakoe saleh, lakoe saleh hana geujak u meuseujid, hana meuteumeung jak ka mugreb, ka teulat geuwoe. Tapi di rumoh aktif menjadi imam, nyoe keuh nyang taharap. Rumoh kadang-kadang hana rayeuk teungku, tapi rumoh ubeuet na seumayang lam rumoh cukup mantap. Igob ubé raya rumoh, tapi hana seumayang lam rumoh. Teuh mugreb, TV su, su LCD, su DVD, su hana kateupeue-teupeue, su musik. Itu rumoh nyang ubé nyoe sagai. Rumoh bantuan pat nyang ka raya that. Kama 2 meter siteungoh kali 3 meter. Lheueh tapeuduek lemari ngon teumpat éh, pintoe nyoe buka. Payah teubiet rot jeundela tiga geuh. Hanjeuet buka pintoe, takeutulak keunoe, keunong lemari, tageusé lemari keudeh, keunong ba éh. Buka jeuet, meunoe, meusirong teubiet. Ya kan? Tapi na seumayang nyang cukup mantap. Igob watèe mugreb, ileueng ambal lam rumoh. Igob ikeue bak ruangan tamu ileueng ambal. Yum ambal gob. 1.700.000. Siôn. 1.700.000. Itu nyang hana meucéh ambal, tabloe plastik itam, 1.700 simeter. 6 meter tabloe, leubeh 2 meter. Karena kama 4 meter, leubeh 2 meter, jeuet pageue palang mon ngon WC. Watèe mugreb, lakoe ka siap, keunong ija krong, keunong bajèe teuluk beulanga, ija krong teuluk kanat. Hana ija ridak, mita ija anduk siôn, lhat bak takue. Geukheun bak peurumoh, "Hai ho teuh?" Peurumoh teungoh geutui seumayang, "Nyoe pat ko?" "Bak mon." "Peue tapeugah?" "Teungoh kutui seumayang." "Bagaih, bagaih beuh tajamaah." "Gèt." "Ngak le pahala bacut." "Gèt, gèt neupreh nyan." Beudah peurumoh sab geutamong laju geusok silop lom peurumoh, sab geusok silop inan pluek geutamong geudong likot lakoe geupakèk teuleukom. Lakoe ka geudong ikeue, sab. Peurumoh teungoh geupakèk teuleukom. Lakoe nyang muphom, lakoe nyang saleh, lakoe nyang bisa membimbing, sab dia akan berputar, sab geukalon ateueh muka peurumoh. Keupeue geu-eu ateueh muka peurumoh? Kadang na ôk iteubiet rak binéh, bateue seumayang. Kadang cara tom aurat geuikat keunoe bak takue keung-keung ban saboh luwa, bateue seumayang. Itulah tujuan suami yang saleh. Na nyang watèe geu-eu lé lakoe wang geu-eu ateueh muka, di peurumoh geutôb muka-muka. Alah keupeue geu keunoe malèe gok-gok? Lakoe jeuet keu imum, walau hana jeuet keu imum gampông, tapi bisa menjadi imam di rumah tangga. Nyoe paleng kureueng. Nyoe minimal that dub nan. Meunyoe ka jeuet keu imum gampông, cit ka maksimal that, kan? Bisa menjadi imam di rumah. Peurumoh teurakwi idong, pulom aneuk teuramé teungku mandum na seumayang. Watèe mugreb idong aneuk miet tasuson aneuk miet lainong siblah rat mai, nyang agam mubaréh saboh Chevrolet. Keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Allahu Akbar. Peurumoh rakwi, Allahu Akbar. Aneuk miet cukôp ramé, na nyang ubeut, na nyang rayeuk, na nyang ka bak dayah, na nyang gohlom ijak bak dayah, na nyang SMP lhèe boh, SMA na meudua, na nyang ka kuliah lhèe droe. Iteukeubie macam model. Na saboh nyang bak dayah tajam that iteukeubie, Allahu Akbar. Padahal dalam rukon seumayang lhèe geubagi lhèe blah geubagi lhèe. Nyoe tapeugah nyoe ka panyang. Nyang peurtama rukon qauli, fi'li, qalbi. Qalbi lam até, niet. Niet nyan payah tapeujatoh di antara Allah dan Akbar bak teukeubie. Allah Akbar, beujatoh niet. Meusti seumayang mugreb, sahaja lôn seumayang peureulèe mugreb. Dub nan ka jeuet. Allahu Akbar. Teuma hana takheun lhèe rakaat, sabab mugreb hana dua rakaat. Dan hana peuet rakaat, maka hana payah keu rakaat. Sahaja lôn seumayang peureulèe Isya, inan beuna kasat, ta'rat dan ta'yin. Kasat tasaja, ta'rat taceukat, peureulèe ta'yin tateuntukan watèe. Artinya tapeugah sagai, sahaja, nyang sahaja ka ceukat ta'yin, kasat, kasat, sahaja. Ta'rat taceukat peureulèe, meunyoe peureulèe peugah peureulèe. Peureulèe sahaja lôn seumayang peureulèe, meunyoe peureulèe peugah peureulèe, meunyoe sunat peugah sunat. Ta'yin tateuntukan watèe, meunyoe mugreb peugah mugreb, nyang hanjeuet meunoe jih, sahaja lôn seumayang, nyang hanjeuet. Sabab nyan ragu, meusti geutanyong malaikat, peue seumayang? Hai mugreb peue seumayang, peue seumayang? Oh, kadang ka na seumayang sunat. Nyang keu maka payah, kheun sahaja lôn seumayang peureulèe mugreb. Meunyoe mugreb peugah mugreb. Rakaat adak hana peugah jih. Sahaja lôn seumayang peureulèe mugreb, lôn ikot imum, nyoe ikot imum. Allahu Akbar. Antara Allahu Akbar beuhabéh niet. Tapi na ureueng watèe geuteukeubie, Allahu Akbar. Pajan geuniet, cit teungku seumiké that. Nyan ideh pike. Nyan na ureueng teukeubie lagèe nyan. Tajam that-that. Dan na ureueng modal teukeubie, trép that-that. Jadeh han jadeh. Allah, Allah, Allah. Na nyang ka akbar, hana jadeh. Allah. Nyan pih kok trép. Na saboh macam ureueng teukeubie watèe geudong geuhayôn jaroe. Usalli. Usalli. Lagèe ureueng keuneuk grob lam kolam renang. Usalli. Allahu Akbar. Na saboh macam ureueng teukeubie aneh lom. Aki wie u likot, aki uneuen ukeue geudong. Nya, geubeuet jaroe. Allahu Akbar, binéh keunoe. Lagèe ureueng top daboh. Nak nyoe, nyoe hana mayang lôn peugah. Lôn rata meulasah, lôn seumayang rata meuseujid. Na ureueng geuseumayang geuteukeubie lagèe ureueng tulak moto seudeukô. Meunoe hai, geubeuet jaroe, dada, geutulak ukeue. Allahu Akbar, dari likot. Na nyang saboh model gawat lom, geubeuet jaroe cukôp manyang. Watèe lagèe ureueng keuneuk itimbak lé teuntra. Geubeuet watèe Allahu Akbar, ubiyuek that-that geupeuduek. Watèe geubeuet cukôp manyang, ban geupeuduek jaroe ka bak Sony Ericsson. Maka lôn peugah bunoe, meunyoe lakoe muphom, Allahu Akbar, peurumoh sampai, Allahu Akbar. Aneuk miet likot, Allahu Akbar. Saboh, Allahu Akbar. Saboh na nyang jadi, han jadi. Allah, Allah, Allah. Imubuet lau buet, Allahu Akbar. Setelah selesai salat, Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Siblah rawi. Rupanya dudoe geubaca doa lé lakoe, geukheun amin lé peurumoh, iseuôt amin lé aneuk, seupôt doa laén geuneuk tueng lé Allah. Sambil berselawat, sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Abéh seulaweuet beudôh peurumoh krum bak teuôt lakoe, nyan peurumoh salihah. Bak teuôt lakoe geucom, bak teuôt lakoe geukheun bak lakoe, "Ni, meutu'oh lakoe nyoe pai gu. Neupeumeu'ah dosa lôn lahé batén donya akhirat. Seulama geutanyoe tameurumoh tangga dua, brat that bak tahadapi riak dan gelombang angin topan yang menerpa. Hujan badai, gerimis sudah biasa. Le that rintangan dan halangan yang tahadapi, godaan. Oh, nyoe pat lôn. Seulama 12 thon geutanyoe meurumoh tangga, 12 droe ka aneuk miet." Pakai lé. Nyang ilôn kukhém ka, ka teukhém ku ateueh droe aneuk. Ha, hanjeuet, hanjeuet 12 thon, 12 droe. Na ureueng 40 thon, 50 thon geumeukawen, meusaboh tan aneuk. Nyan, i gampông nyoe kadang na. That treb ka geumeukawen, hana aneuk, ka 15 thon hana aneuk. Geutanyoe 12 thon, 12 droe. Extra Joss. Buka kon 12 ka keu kon ni, meusti nam dah peugah hanjeuet. Nam boh ka aneuk miet seulama 30 thon ka tameurumoh tangga, neupeumeu'ah dosa lôn lahé batén donya akhirat, bang. Kadang lôn han le that-that keusalahan lôn bak lôn layani droeneuh. Hana lôn tu'oh selera droeneuh, sabab droeneuh selera sigaga sapeue. Watée lôn peugah masen, neupeugah beutabeue. Neupeumeu'ah lôn, bang. Geugeusuek lé lakoe bak ulée sampoe bak rueng geukheun lé lakoe, "Meu'ah bak lôn, amphon bak Allah, gata beujeuet keu asoe syeuruga." Ayyu imra'atin matat wa zaujuha radin anha dakhalal jannah. Bila maté ureueng inong nyoe meureumpok rida lakoe, itulah isi, nah, mudah that asoe syeuruga. Inilah yang taharapkan. Jadi, han mungken tareumpok lakoe geutanyoe beulagée nyan meunjadi imam bila geutanyoe ureueng inong hana pernah neujak beuet. Hana mungken. Meunyoe meunan nyang keu lagée lôn peugah bunoe, cuba lihat contoh Abdullah nyoe. Abdullah gét saleh dalam keadaan begitu parah donya watée nyan. Begitu parah godaan, tapi Abdullah tetap tegar, ék neupeutheun iman, han meucawoe ngon jih. Maka Allah geukirém sidroe dara barô nyang gét, Siti Aminah. Karena Aminah juga demikian, geukirém lakoe nyang gét lé Allah. Karena mereka meureumpok, meureumpok Abdullah ngon Aminah bandua gét, geupeulahé manusia nyang paleng gét lé Allah, lahirlah Nabi Muhammad. Nabi Muhammad akhirnya lahé lam kawan lagée nyan cit. Nabi Muhammad nyoe gét, karena gét nyan gét, maka meureumpok ngon ureueng inong gét. Soe ureueng inong gét? Siti Khadijah. Meureumpok ngon Khadijah. Watée geumeukawen ngon Khadijah, lahé aneuk Fatimah, cukup gét lom. Fatimah juga demikian menjaga kehormatannya. Geukirém lakoe nyang gét lé Allah, Saidina Ali. Karena meureumpok lakoe Saidina Ali, saleh ngon salehah, lahé aneuk Hasan ngon Husein, hingga seterusnya. Jadi geutanyoe meunan geupeugét lé Allah. Meunyoe tanyoe gét, tamita peurumoh nyang gét, insya Allah geupeulahé keuturonan nyang gét lé Allah. Hana mungken bak ureueng meukat sabu-sabu peurumoh geuh hana seumayang, geupeulahé ureueng saleh Tuhan. Hana mungken. Hana mungken bak ayah jih pancuri, ma hana tom geuseumayang, geupeulahé ulama lé Allah. Hana mungken. Walau na cerita dalam kitab saboh, tapi itu nadir. An-nadir kal adam, al-adam la yu'tabar. Tidak mungkin terjadi. Kebanyakan nyang geupeugét lé Allah lagée nyan. Meunyoe gét meureumpok ngon gét, lahé gét. Manok meureumpok ngon manok, teutap lahé aneuk manok, han mungken lahé aneuk kaméng. Kaméng ngon kaméng teutap lahé aneuk kaméng. Tapi meunyoe bui ngon bui, pasti lahé aneuk bui, han mungken lahé aneuk manusia. Amin ya rabbal alamin. Jeuem poh 12, paih waktu Indonesia bagian sagoe. Nyoe bak sagoe paih. Sebagai penutup, geutanyoe ahli Terima kasih yang sudah menonton dakwah Teungku Abdul Wahid terbaru tahun 2025. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.